Kommuneqarfik Sermersuumi Kommuneqarfik Sermersooq isorartungaatsiarpoq innuttaqarnerpaallunilu aammali nussorfigineqarnerpaalluni. Qinersisartut apeqqutaat pingaarnerutillugit qinigassanngortut ullumi qineqqusaartissavagut, qinersisartullu ataatsimiisinneqassallutik. TV-kkut isiginnaartut isiginnaarluarisi. Minnerunngitsumillu maanga GU-mut aggersimasut qinersisartut isiginnaarluarisi. Innuttaasunit apeqqutigineqartut tusartinnagit Kommuneqarfik Sermersuumi qinigassanngortittut partiit tamarmik tulleriiaarlutik minutsimik ataatsimik oqaaseqarsinnaatitaapput. Ualimullu makitsigatta, makitaasiullu tassaavoq Partii Naleraq. Minutsi takanna. Qujanaq. Asasagut qinersisartut innuttaaqatigut, TV-kkut isiginnaartut, raatiukkullu tusarnaartut, qineqqusaarnissamut maanga tikilluaritsi, minnerunngitsumillu qinerseqqaartussat matumi ammaaffigineqarpusi siunissarsi aamma ilissi peqataaffiginissaanut, qanortoq aamma ilissi eqqarsarluarlusi qinersisarumaarisi. Partii Naleraq nutaajulluni sassarpoq sineriassuatsinni nunarsuarmi inoqarfiit avannarlerpaartaanni siorapalummiik sermersuut tikillugu kommunimut nunaqarfinnullu aqutsisunut. Sermersuumi qinigassanngortippugut inuit quliulluta, Tasiilami pingasut, Nuummi arfineq-marluk. Naleqqami suliniutigut siammarsipput. Sutigut tamatigut nunatsinni sullissineq soqutigalutigu suleqatissagut kikkuugaluarnersut kommunimut isorutta suleqatigissavagut. Taamaattumik neriorsuuterpassuarnik oqariartuuteqanngikkallassuugut. Isoruttami. Minutsi naavoq Partii Naleqqamut Karl Olsenimut, qujanaq. Tulliullutik Demokraatininngaanniit Poul Hansenip tigoreersimavaa, minutsi takanna. Asasagut qinersisartut, raatiukkut tusarnaartut, TV-kkut isiginnaartut, maanilu najuuttut, minnerunngitsumik siullerpaamik qinerseqqaartussat tamassi uummammi tikilluaritsi. Ilissi siunissarsi massakkut pillugu maani qineqqusaarpugut, aammalu sassaqqippugut, Demokraatit quliuvugut, ataaseq Tasiilaminngaanniit maanilu quliilualluta. Taamaammat upperilluinnaqqissaarparput, kalaaleq imminut napatittoq, kalaaleq imminut pissaqartittoq, ilaqutariinnik kalaaleq pisariaqartaanut atuutsitsisoq upperilluinnaratsigu maani Demokraatit sinnerlugu oqariartuutigaarput. Inuussutissarsiorneq siuarsarneqassappat takornariaqarneq ilaasariaqarpoq, takornariaqarnerlu ilaassappat aamma mittarfeqarfik annerpaaq maani ataaltikikaarlugu pilersinneqarnissaanut peqataarusulluta sassarpugut. Illit oqartussaaqataanerit, illit siunissaq pillugu taasissaguit Demokraatinik aprilip sisamaani qinersisariaqarputit. Qujan. Qujanaq. Aap. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Charlotte Ludvigsen, minutsi takanna. Qujanaq. Tikilluaritsi, qujanarlu peqataasinnaagassi. Uaguttaaq aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit nuannaarutigaarput peqataasinnaagatta. Uanga Charlotte Ludvigsenimik ateqarpunga, saninniipporlu Nick Nielsenip. Inuit Ataqatigiit ilisarnaatigaarput ikorfartortarialinnik illersuisuugatta. Inuit Ataqatigiit tamat oqartussaaqataanerat pingaartimmassuk. Inuit assigiinngitsorpassuuvugut, taannalu assigiinngissuserput nukittussutigaarput. Aammalu Inuit Ataqatigiinni ineriartortitsisuuvugut, aammalu tamanut inissaqartitsisuulluta. Qinigassanngortittut 25-uvugut, taakkunani 11 arnaapput, tassa 14-illu angutaallutik. Qineqqusaarutigaarput siunissamut toqqammavissat, taanna quppersakkatsinni atuarneqarsinnaapput aammalu nittartakkatsinni. Qujanaq. Ja, qujanaq. Atassumminngaanniit Steen Lynge, minutsi takanna. Qujanaq, ataqqinartut qinersisartut tikilluaritsi. Atassut oqimaaqatigiissumik politikkeqarneq pingaartitaraa. Oqimaaqatigiissumik innuttaasut aallaavigalugit inuk qitiutillugu sulissalluni. Pisinnaasut akisussaaffimmillu kivitsisinnaasut aqqutissiuunneqassapput pitsaasumik kivitsinissaminnut. Ikorfartugassalli aamma puigornatigit taakkua pisinnaatitaaffii ataqqillugit ikorfartussavagut. Suliffissanik pilersitsissaagut, suliffinnillu pilersitsigutta taava taassuma Inuiaqatigiinnut aningaasatigut akileraarutitigut isertitai ikorfartugassanut atussavagut, socialrådgiverit amigaatigivagut, inulerisut amigaatigivagut, ikorfartugassat ikiussagutsigit suliffinnik pilersitseqqaassaagut, taamaattumik Atassut qineruk. Qujan. Qujanaq. Kingulliullutik Siumuminngaanniit Ane Egede Mathiussen, minutsit takanna. Ja, qujanaq. Isiginnaartut tamassi. Aammali sineriassuarmi isiginnaartut tamarmik TV-kkut tamarmik tikilluaqquagut. Uagut Siumuminngaanniit sassarpugut inuit 28-ulluta, Ittoqqortoormiut, Tasiilaq, Paamiut, nunaqarfittanninngaanniillu aamma peqarluta. Siumuminngaanniit pilersikkusupparput Kommuneqarfik Sermersooq tamanut innuttaasunut sullisserusuttoq. Aamma kommuneqarfipput ineriartortoq pilersikkusupparput. Pinngitsoornata kommunitta iluani matut ammarneqartariaqarput innuttaasunut tamanut, ullumikkumut matoqqavallaarneri ammarlugit pisariaqarpagut. Sumiiffimmi qinikkat atorluartariaqarpagut, ullumikkut sumiiffimmi qinigaq atorneqanngippallaaqaaq. KANUKOKA-mut uteqqittariaqarpugut, nunat sinnera tamaat suleqatigisariaqarparput. Illugiinnik oqaasilinnik kommunerput sulisoqartariaqarpoq. Siumuminngaanniit qujanaq. Taavalu apeqqutigineqartunut tassa qinersisartut Tasiilami najugaqartut aamma tikinnikuuvagut paasiniaavigalugit qineqqusaartunut sumik apeqqutissaqarnersut. Apeqquteqarniartoq siulleq tassaavoq Dina Kuitse, tusariartigu. Uanga apeqquteerusuppara ammertertit sumiiginnakka uttutsinni Tunumi Tasiilami ajornartorsiulaanerpaartaalu taakkuaannaat iligineqarneranni taavami taakkua tunineqartartut, mertertimmi akisutsaappimmi tunineqartut taakkuami qanoq isertugut kia igeerusuppaat aningaasarsiat saalalituaasiit mertertit qilernartiat angajoqqaartiat aningaasartaalatuaasiit attannginngisaannarnerannik kia igeerusuppaat taakkua kia suliaqarpeerusuppaat. Ja, apeqqutigineqartumut qujanaq. Tassa Dina Kuitsip apeqqutigigaa angajoqqaarsiat qanoq ikiorniarneqarpat ajornartorsiut meeqqat pillugit ajornartorsiut isigineqarpallaaqaaq. Steen Lyngemi Atassut. Ja. Ja, qujanaq, aamma apeqqummi pingaaruteqartumik qujanaq. Ajornartorsiut pilersinneqaraangat taava qiviaqqaartariaqarparput sunaana tunngavigalugu pilersimasoq. 2009-minngaanniit kisitsisit qiviaraanni taava kommunitsinni illoqarfiit marluk innuttamikkut amerliartorsimapput. Kisianni suliffiit maanga nuussorneqarmata Tasiilaminngaanniit inuit nukissallit maanga aamma nooqataasimapput. Taamaasillutik illoqarfinni ajornartorsiortut eqiterunnerat annertusiartulersimalluni. Taakkua soorunami Atassumminngaanniit pingaartippagut. Taamaattumik aamma socialrådgiverit inulerisut amerlisarneqarnissaat uagut suliniuteerusupparput. Steen Lynge, taamatut oqareerlunga. Angajoqqaarsiammi. Angajoqqaarsiat pikkorissarneqartarnerat taanna iliuuseqarfigisinnaavarput, taavalu aamma ikorfartorneqarsinnaanerat siunnersuinikkut nukittorsarusupparput, inulerineq Atassumminngaanniit pingaartipparput. Qujanaq. Taamaattumik suliffissanik pilersitserusuppugut. Qujan. Siumuminngaanniit Ane Egede Mathiussen. Ja, qujanaq apeqqummut. Soorunami ilaqutariit tamarmiutillugit suliniarfigineqartussaapput. Meeqqat sumut tamaanga inissiortorneqartariaqanngillat, aamma meeqqeriviit pinngitsoornata tassani atasumik, ja, ataqatigiissumik suleqatigiittariaqarput. Aammalu taakkua meeqqat inissinneqartartut piorsarneqartariaqarput angajoqqaat aanaakkut taakkulu assigisaat iluminni pitsaanerusumik imminut ikioqatigiissinnaanissaannut tunngasoq taanna ujartuiffigisariaqarparput. Aammalu oqarta meeqqat inissinneqarpata taava taakkua tunniunneqartartut vialagit angajoqqaajusunut imaluunniit aanaakkuusunut skattikkut arlaatigut ajornartorsiuteqartitsinata taakkununnga aaqqiisariaqarpugut. Qujanaq. Demokraatininngaanniit Poul Hansen. Dina Kuitse apeqqummi maannakkut qujanarsuaq. Nammineerlunga angajoqqaarsiaanikuuvugut, nuannaralugu sullisserusullunga taamatut inissisimanikuuvunga. Ajornartorsiut nalunngilluinnaqqinnaarpara sunaanersoq, taamaattumik aamma kommunimi meeqqanut ilaqutariinnerput politikki sammisimavarput ilaqutariit ataatsimoortinnissaat anguniarlugu. Taamaammat suliniut taassuma suli aalluttuarnissaa kissaatigaarput. Immitsinnguinnaq eqqarsaatigissanngilagut meeraq qitiuvoq, meeraq pilersinneqartarpoq angajoqqaaminik pileroriartussalluni, meerarlu angajoqqaamininnissaa ajornakusoorpat allatut ajornartumik kingullerpaamik taamani inissiisarneq minnerpaaffimminiittariaqarpoq. Poul Hansen, angajoqqaarsiammi qanoq sullikkumavigit? Angajoqqaarsiat ukiut pilersaarusiorlugit kursusertinneqartarput, taakkulu pikkorissarnissaat kommunip isumagisarpaa. Inatsisitigut allannguisoqassappat ilaqutaasut angajoqqaarsianngortarnissaat Inatsisartuninngaanniit ilaanni pisariaqarpoq, aamma tapersersukuttuussuarput. Qujanaq. Charlotte Ludvigsen, Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Ja, qujanaq. Apeqquteqartumut qujavugut. Uagut aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit isumaqarpugut ilaqutariit ataatsimoortiinnartarnissaat taanna siullermik piusariaqartoq. Taavalu aamma tullertut angajoqqaarsiaqartitsisarneq taanna ilumoorpoq. Pikkorissartarnerit taakkua ataavartumik siammarterneqartariaqarput. Taavalu aamma isumaqarpugut akissarsiaritinneqartartut taakkua Namminersorlutik Oqartussat taakkununnga suleqatigiissutigisinnaavaat. Ilumoorami ukiorparparparpassuarni taanna malinnaasinneqarnikuunngillat ullutsinnut. Taavalu aamma ilanngullugu eqqaalaarusuppara. Siullermik angajoqqaat, tassami avataani inissiinnginnermi ilaqutariit ikiorneqartarnissaannut ukua aamma ilaasinnaammata angajoqqaat aningaasamik aqutsinermut pikkorissarneqartarnissaat assigisaallu. Qujanaq. Qujanaq. Naggataatigut Partii Nalerami Arnaq Brønlund. Takanna. Qujanaq. Tiina apeqqummut qujanaq. Partii Naleqqap anguniarpaa angajoqqaarsiat pitsaanerusumik atugassaqartinneqarnissaat. Ullumikkummi aningaasarsiaasut angajoqqaarsianut 5400 missariinnaraa naleqqukkunnaavissimavoq. Taakkuuppullu qujassutissaqarfissagut pissutigalugu meeraq pitsaasumik inuuneqartinniarlugu paarimmassuk. Taamaattumik qanoq iliuuseqarnitsigut suliniarfigisariaqarpagut aammalu pikkorissartuarneqarnissaa taanna tapersiinnarlugu oqaatigissuara. Angajoqqaarsianillu ilinniartitsisarneq ammaqqittariaqarpoq. Pitsaasuuvoq, angajoqqaarsiarpassuit annaasimavagut, akileraarutitigut akiligassaqalerujussuartarmik tassani annerineqartarmat, soorunalimi uku akissarsiaritinneqartut qaammammut annertugisassaanngillat, meeqqap pisariaqartitaa eqqarsaatigissagaanni nerisatigut atisatigullu 5400 amigarujussuaq. Aap. Qujanaq. Qujanaq. Poul Hansen, nappaavutit Demokraatinit naatsumik. Aap, ilassutigilaarniarpara soorunami tamattaalluta inuk pilersikkaangatsigu, meeraq pilersikkaangatsigu kisussaaffik tigusussaavarput. Taamaakkaluartorli ajoraluartumik inuttut ajornartorsiuterpassuit atornerluinermik siuleqartartut aaqqinnissaat tamattaalluta kivittariaqarparput. Ajornartorsiut imigassartornermik, ikiaroornartumik, atuinermik, ila taamaattunik ilaqartorujussuupput, taakkua allaat massakkut imatut isigineqartarput meeqqat aningaasarsiutigineqaannarlutik, taamaattoqanngilaq. Angajoqqaarsianngortoqartarpoq meeqqat ikiorniarlugit, meeqqat siunnersorniarlugit, inissaqartinniarlugit, toqqissisimasumik angerlarsimaffeqarniassammata. Taakkununnga oqaatigilaarlara, ikiaroornartumik tuniniaasartut meeqqasi. Poul Hansen, taanna uatsinnut tikikkumaarparput, qujanaq. Nick Nielsen, IA-minngaanniit nappaavutit. Meeraq ilaqutariinninngaanniit illikartinneqaraangami periarfissaqartarpoq marlunnik. Angajoqqaarsiaqalernissaa imaluunniit paaqqunnittarfimmi ilineqarnissaa. Paaqqunnittarfinni ilineqaraangami aningaasarparparujorujussuit atorneqartarput. Kisianni meeqqap ilaqutariinninngaanniit peertinneqartarnera tulluannginnami, taamaattumik annerusumik eqqumaffigisariaqarparput anaanarsiaqarluni, akkaaqarluni, taakkuninnga avatangiiseqarluni peroriartornissaa. Taamaattumik isumaqarpunga taannaannarluunniit ataatsimoorluta isumaqatigiiffigisinnaagutsigu, meeqqap angajoqqaarsiaqarluni ingerlaqqinnissaa isumaqarpunga annertuumik angusaqassalluta. Aap, qujanaq. Paninnguaq M. Kruse, Atassumminngaanniit aamma nappaavutit. Qujanaq. Apeqqut imartooq, Tunuminngaanniit Tine Godsk apeqqutigivaa, assut attortissimanartoq. Meerartagut ullumikkut eqqarsaatigisariaqarpagut siulliullugit. Meerarsiat nunatsinni amerlavallaaqaat. Taamaattumik taanna meerarsiat apeqqutigivaa angajoqqaarsiat qanoq ikiussanerigut. Taanna ingerlareerpoq angajoqqaarsiat pikkorissarneqartarput. Taava aamma aningaasatigut kisianni suli amigaateqarpoq. Aningaasatigut ikiortariaqarpugut taava aamma illuatungaani meeraq tarniminnut innarlerneqarsimasoq arsaangaasimaguni. Taamaammat angajoqqaavi aamma illuatungaani suliarisariaqarpagut pinaveersaartitsineq eqqarsaatigalugu. Namminersornerullu Oqartussat qanimut suleqatiginerusariaqarpagut kommunalbestyrelsiminngaanniit akit aallaavigalugit. Ullumikkut tunniunneqartartut naammanngimmata inuussutissaq eqqarsaatigalugu akit qaffakkiartorput. Taamaattumik meeraq peqqinnartumik inuussaguni aamma akit nalimmassartariaqarput. Qujanaq. Qujanaq. Kim Jakobsen, Siumuminngaanniit. Aap, tassa aamma Siumuminngaanniit pingaartilluinnaqqissaarparput ilaqutariit siunnersorneqarnissamut pisariaqartitsisut piaartumik ikiorsiivigineqartarnissaat. Siumumi anguniarparput ilaqutariinnut ataatsimoortumik katsorsaanerit atorlugit aammalu ilaqutariit højskolertitsisarnerit tamakkiisumik periarfississutaanerisigut tamanna piviusunngortinneqartariaqartoq. Katsorsaaneq kattorneq tikikkumaarparput. Qujanaq. Siumumi qujanaq. Apeqqutigineqartup. Tasiilamiit apeqqutigineqartup tullia tusalaassavarput. Apeqquteqartuusoq tassaavoq Michael Christensen. Tusalaariartigu. Apeqquterusuppunga kalaaliarartaartinnaannginnertigut tamaani Tasiilami. Qaantiaat tusaajaakku Nuummi kalaaliarartaaqqalersimammata Sisimiuni taakkua peqartariaqarsimaniartalitti kisianni tamaani peqanngeqilugu pissarsi. Uani nioqquleqartarpugut. Silamiinnartarpugut tilartukkaluaraat. Aap. Pisatik tuniniarniaraangamikkit qamutiniiginnartarput, kalaaliarartaarusupput, kiap sulissutigerusuppaa. Karl Olsen, Partii Naleqqaminngaanniit. Apeqqummut qujanaq. Tamanna maani aamma illoqarfissuarmi ilisarisimalluinnaqqissaarparput. Tuniniaaviit inuussutissanut atorneqartut ullutsinni naleqqukkunnaarluinnaqqissaarsimapput. Taamaattumik Partii Naleqqaminngaanniit uagut sulissutigissavarput pitsaanerusumik tuniniaaveqalertitsinnissinnaanerup angunissaa. Tasiilami kalaaliarartaassappat? Tasiilaq pisariaqartitsivoq, aappi aningaasanik illikartitsisoqartariaqarpoq. Inuussutissamik inuussutissagummi peqqinnartumik taajukkagut nunamut ililluni tunioraannarsinnaanngilagut inoqatitsinnut. Qujanaq. Assersuutigalugu maani Brugsenip saavani tuniniaasarput nunamut ililluni ilaatigut peqqussut angumanngilluinnaqqissaarlugu pinngitsoorani qummut 1 meteri portusseeqartussaapput inuussutissat. Karl Olsen, qujanaq. Ane Egede Mathiussen, Siumuminngaanniit. Ja, qujanaq Mikael apeqqutinnut. Kommunerujussuanngorattali Aanarsiina Christiansenip qaqinnikuuaa Tasiilami kalaaliaraqarnissaa. Aamma akuersissutaanikuuvoq. Kisianni taanna pigioreersoq iluarsartuunniarsaralugu atortittussanngornikuugaluartoq ullumikkut atorneqanngilaq. Taamaattumik uagut Siumuminngaanniit tunitsivissaasinnaasut, innuttaasut nammineerlutik tuniniaavissaasinnaasunik taakkununnga peqataassaagut, aamma ineriartortitseqataassaagut. Qujanaq. Nick Nielsen, Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Immaqa akissutissaq uiartorlunga akilaassavara. Taava kingulliunniarlakkit, Demokraatit, Nadia Olsen. Uagut Demokraatiniit tapersersorparput nammineq piniakkagut soorunalumi nerisarinerusinnaanissaat ulluinnarni. Tapersersorsinnaalluarparput kalaaliarartaarnissaat, kisianni aamma una eqqaasitsissutigisariaqarpoq. Innuttaasut ataatsimoorlutik tassungaasiit politikerinut utaqqiinnarneq, illoqarfimminni pisariaqartitartik nammineq nalunngilluinnangartik. Ataatsimoorullutik suliniut immaqa aallartissinnaavaat, taava politikerinik sinaakkutik ikiortigilluarlugit, taava pilersiniarlissuk nammineq ingerlatissuaat ikiussuagut pilersitsisinnaaleqqullugu. Aap, qujanaq. Steen Lynge Atassumminngaanniit. Ja, qujanaq. Aatsaannguaq soorlu Siumukkunninngaanniit oqaatigineqareersoq kommunalbestyrelsimi una aalajangiunneqareernikuuvoq, suliassaq piareeqqavoq, taamaallaat una aalajangernissaq qaqugu aallartinneqarnissaa. Tassani piumassuseqartoqartariaqarpoq aalajangereersimagaanni suliap naammassinissaa. Uagut Atassuminngaanniit aallartinniarpa? Atassuminngaanniit tassa suleqataaffigissavarput. Aap, qujanaq. Qujanaq. Nick Nielsen, Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Qujanaq. Kalaaliminiaq eqqarsaatigalugit, eqqarsartoqarami imatut piniartut aalisartullu aalisariassapput, taava kalaaliaqqami nutaami maani Nuummi. Taava tassani tuniniarneqarlutik pisaat. Taava aalisartut piniartullu namminneq suliatik annerusumik piffissaqarfigisinnaallugit. Kisianni ukiup ingerlanerani paasineqarpoq taamatut aaqqissuussineq akisuallaarujorujussuartoq. Taava taanna kalaaliaqartaaq matuneqartussaavoq. Tassanilu aningaasarpassuarnik qularnanngitsumik nutaamik pilersitsinissamik maani aningaasat atorneqartussaapput, kisianni aamma qularnanngilaq illoqarfinni allani Kommuneqarfik Sermersuumi ukua aningaasarpassuugamik uani illikartinneqartussat. Tamakkua immaqa toqqammavigalugit nutaanik pilersitsinissat. Tassa Tasiilami kalaaliarartaarnissaq taperserpisiuk? Ilaana tapersersornarpoq, aamma aningaasatigut takuneqarsinnaavoq pilersinneqarsinnaanera uani aningaasarpassuit illikartinneqartussaammata. Aap, qujanaq. Arnaq Rønlund, Partii Naleqqaminngaanniit naatsumik ilassutissavarputit. Aap, ilassutigiinnarniarpara tuniniaavik pisariaqartinneqartoq Tasiilami. Peqareersimappat pioreersoq aalajangiunneqarsimasorlu atuutsinneqassasoq. Soormiuna taava massakkumut uninngatiinnaripput. Ajorluinnarsimappat taakani suliffissaqarniarneq imaannaanngitsooreermat suliffissaaleqisunut suliaq tunniutsigu kommunip aningaasalissuaa. Qujan. Qujanaq. Ane Egede Mathiussen, naatsumik. Naatsumik, aap. Tamanna isumaqatigiissutigiilluarsinnaavarput. Tamatta ikiuerusuttuugutta soorunami taamaattunik ikiuissaagut. Oqariartuinnarata imatut, taakkua aningaasat namminnerlutik taamaaliortoqarniassappat Demokraatit oqariartorneratut utaqqiinnarpallaaqaat. Aningaasanut ukua skatsikkut isaasut taakkua suliaqartussat, taamaattumik tassuuna aqullutik suliat isaasut aqussavagut. Qujanaq. Demokraatit, Poul Hansen, naatsumik. Aap. Piniartut aalisartut pisaatik tuniniaasiaralugit pisarisarpaat. Aningaasarsiorfigisarpaat. Tapersersorsugassarivagut tamatta. Taamaattumik kommunalbestyrelsimi tamatta tamaavik pisuussutassarsiornata aalajangiiffiginikuuarput. Taassumalu suli ingerlaqqinnissaa suli kissaatigivarput. Ila aningaasarsiorfik piniartunut aalisartunullu killilersuissagutsigu. Taava kiap taava pilersussagami ilaquttani. Taamaammat ataatsimoorussassooq. Qujanaq. Partii Naleqqaminngaanniit naatsuaqqamik naggasiuteqarsinnaavusi, Karl Olsen. Qileqqusaarnitsinni tamatta oqariartuutigut siammasissorujussuussut, taamaattumik isumaqarpugut piviusunngorsinnaasut piaartumik suliarisariaqalerigut. Ajuusaarnarpoq qineqqusaarneq aallartimmalli Demokraatininngaanniit tusartaartigu akissakinnerusunut aningaasat miloriunniarsarigaat. Tamanna uagut suliarissaqqaarparput. Aap, qujanaq. Tasiilamiit, Tasiilamiit apeqquteqartoq kingulleq saassavarput, tassaavoq Aviaja Ikiila Abelsen, aajunalu apeqqutaa. Nipeqanngimmat aallaqqaataaneertittariaqassavarput. Aap. Nipilerisoq allamik suliaqarami kalaaliaraq saaqqilaaginnarallarsinnaavarput. Tasiilaminngaanniit Tasiilami kalaaliaraqassooq. Paninnguaq M. Kruse, Atassut, nappaavoq. Qujanaq. Taanna apeqqut nuannerluinnartoq, Kalaallit Nunaanni nappativut suup annerpaat aalisarneq, taamaammat nerisaassagutta taakkua salliutittariaqarpagut. Nunaannarmut ilillugit ullumikkut peqqussutit malillugu taamaattoqanngimmat, taamaammat ineriartorneq ataasiinnarmiissanngilaq, aamma sinerissami ineriartortitsisariaqarpugut, nammassinnaasariaqarpugut, illoqarfiit allat, Paamiut, Tasiilaq, Ittoqqortoormiut aamma taakkua nerisassallugit. Uagut imatut eqqarsarpugut Atassummiit, nutaaliorsinnaasariaqarpugut, pisiniarfimmi nappaanissaq taama ajornanngitsigippat aamma tuniniaavimmi aamma nappaanissaq piviusunngortinneqarsinnaavoq ukiut sisamat iluanni piviusorsiortumik neriorsuisinnaagaanni aammalu timitaliisinnaagaanni. Taamaammat pisiniarfik pilersitassaq imaluunniit ajornanngitsumik napparneqarpat aamma piumasaqarsinnaasariaqarpugut tassani kalaaliaqarniarfimmik peqartariaqartoq. Qujanaq. Ane Egede Mathiussen, Siumut. Ja, ullumikkumut Nuuk Kommunerujussuata isumaqatigiissusiornikuuvoq Arctic Importimik pisiniartoqartassasoq. Tassanilu meeqqerivipparpassuit eqqorneqartarput. Uffa immaqa kalaaliaqqamik peqqinnarnerusunik pisiniarlutik atuilluarsinnaagalugit. Nerisaqarnermut aamma taanna anguneqartariaqarpoq. Qujanaq. Uani Tasiilami kalaaliartaarnissaq eqqartoriaratsigu isumaqatiginnguatsiarput tamassi tassa Tasiilami pitaartariaqartoq. Aalajangigassat aalajangerneqareersimapput, apeqqutaaginnarpoq qaqugu. Poul Hansen, Demokraatit. Tassa soorunami uanga illersorluinnaqqissaarpara piniartut aalisartullu pisaminnik tunisaqarnissaat, eqqaamalluinnaqqinnaarpara aamma Peter Davidsenip siunnersuutiginikuugaa akuerisaanngitsumik, ila nakorsap, nakorsat utaqqiinnarnagit tunisisinnaanissaq periarfissiuunneqarnissaa ujartorneqarnikuuvoq, taamaammat taanna ukioq manna tapersersorujussuarparput. Kalaaliartaassappat? Tasiilami kalaaliaqqamik pilersaarusiortoqarnera ilutigalugu aap sananeqarnissaa kissaatigissavarput. Ja, qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Nick Nielsen imaluunniit Charlotte Ludvigsen sorleq. Charlotte Ludvigsen, ja, qujanaq. Ukioq manna kalaaliartaassappat imaluunniit qaqugu? Ja, taanna ima aningaasanik missingersuutinik sanasoqartarpoq taanna ukiaanerani. Taamaattumik oqarsinnaanngilagut ukioq manna taanna piviusunngortissinnaassallugu. Kisianni oqaatigilaarusuppara, aap, Inuit Ataqatigiinni pingaartipparput nunatta pissarititai atorlugit inuussutissarsiortut. Taamaakkami qanimut suleqatiginissaat aamma pingaartipparput, aammalu taamaammat kalaaliarartassaaq maani Nuummi, aalisartut piniartut maani nunami immikkoortortaqarfianni najugarisami, taanna peqatigalugu sananeqarpoq. Taamaakkami tusaaniarneqarnissaa aamma tassani pingaartittorujussuuarput. Aamma ilanngullugu eqqaalaassavara. Kommuneqarfik Sermersuumi uani qinigaaffimmi nerisaqarnermut politikki sananikuuarput, kommunip paaqqinnittarfiini, atuarfeqarfiini, ornittakkani assigiinngitsuni malittarisassaat. Tassani ilaapput nunatta nerisassaatai atorluarneqassasut. Qujanaq. Kalaaliaraq eqqarsaatigalugu aap soorunami aningaasalersorneqarnissaa eqqarsaatigineqarsinnaavoq, kisianni ataatsikkulussuaq akilerneqassava imaluunniit illikartitseqattaarnermi aatsaat sananeqassava? Nick Nielsen. Taakkua politikkikkut isumaqatigiinnermi pilerumaarput, massakkut aningaasaliisoqarnikuunngilaq, isumaqatigiissutaavorlu taassuma pilersinnissaa soqutigineqartoq. Aamma una oqaatigilaarusuppara aatsaannguaq misigisimagami tikkuaasoqarneranik. Kalaaliaqqat sinaakkutaat ingerlanneqarnissaannut taakkua inatsimmi toqqammaveqarput. Ukiorpassuarni aamma siuttuusimasut nunatsinni kalaaliaqqat tulluussarlugit ingerlanneqarneri isiginngitsuusaarsimavaat, ullumikkut taamaattumik kalaalimineerniarnerit illoqarfinni nunaqarfinnilu isumaqarpunga ullumikkumut tulluutinngitsut, aamma taanna nunatsinni aquttunik annerusumik Inatsisartunit immaqa aamma naalakkersuinermi annertunerussuarmik eqqumaffigineqartariaqarpoq. Qujanaq. Ane Egede Mathiussen, Siumut. Ila soorlu kisimik Siumukkut aquttuunikuunngitsut. Ila. IA-kkut aamma aquttuunikuupput. Taamaattumik ikioqatigiissutiginiartigit pisuutitassarsiornata pitsaanerpaaq angussagutsigu suleqatigiittariaqarpugut, kalaaliaraliortoqassaaq kusiatsit malillugit. Qujanaq. Tasiilamiit apeqquteqartussaq kingulleq nipaa aaqqissumarpaloriarmat Aviaja Ikiila Abelsen tusariartigu. Alerneq tungaanikuugaa immaqa takornarni attiartornikuugaa. Taava attiartorninni inersimasunnguartorninnut imminnooriartorneq aamma imigassanik alivipiloruutsuarneq alernikuuara. Tamatta ukiut qulingiluat qaangertugut imigassamik aliviginnaarnikuugaa immiit suliaattua. Kisianni aatsaat sooruna katsorsaasoqarmat sooruna aamma qaammatini arfineq-pingasuni qaammammut alaassangaartuni tikittartuni. Katsorsaasoq alerneq tungaanermi aatsaat tassani angaamik iittut attoriarsimagaat takusinnaasatugulu Zoomut ajortariaqqinnissani piiarpissami angaamik tunineqartugut. Taamaammat apeqquliarusuppara ilitsi maani Tunumi Tasiilami katsorsaavimmi qanoq pilersitsinissatsinni sulineruleqarusuppisi? Aviaja Ikiila Abelsen oqarpoq nammineq kinguaassiuutitigut atornerlugaanikuusimalluni aammalu imerajuttup akornanni peroriartorsimalluni. Taamaattut ukiuni qulingiluani nammineq imigassamik atuisimanngilaq. Kisiannili siorna katsorsaasartut tikittartut tikimmata aatsaat tassani inuttut alloriarnermik annertoorujussuarmik misigisaqarsimavoq iluaqutigisaminik. Apeqqutigivaa katsorsaavimmik Tasiilami pilersitsisoqarnissaa kiap sulissutiginiarpaa. Kim Jakobsen, Siumut. Tassa uagut Siumuminngaanniit pingaartilluinnaqqissaarparput. Qanittukkut Tasiilamikkami tusarpara. Aatsaat immamut imminut ingereermat suliaq aallartinnaarpoq. Naa, taamaattorissanngilaq. Inuk toqqaannartumik ajornartorsiulersimappat saaffiginnippat toqqaannartumik ikiorserneqarnissaa pingaaruteqarpoq. Taamaattumik ikiorseeriaat naligiissut kommunini tamani atorneqarnissaat uagut pingaartipparput Siumuminngaanniit. Imatuunngitsoq arlaannik saaffiginneqattaarlutik Tasiilaminngaanniit ajornartorsiuineq maanga ingerlatinneqaqqaassooq. Taamaassanngilaq, illoqarfiani Tasiilami aamma pisaartariaqarpoq. Qujanaq. Steen Lynge, Atassut. Qujanaq. Qujanaq apeqqummi pingaaruteqartumut. Taassuma aamma suliap takutippaa, nunatsinni inunnut ikorfartugassanik suliaqarnitsinni suliaqartut, tassalu socialrådgiverit, akimmiffigineqartarput siulliit annertoorujussuarmik. Pissutigalugu taakkua suliassanik ima amerlatigisunik tigummiaqartarput angummassinnaanatik. Taavalu tassani aamma inulerisuni annertuallaarujussuarmik suliaqartitsinerup kingunerisarpaa meeqqat, ilaanni ukiut ataaseq marluk utaqqisariaqartarlutik, tarnip pissusaanik ilisimasalimmik oqaloqateqarnissaminnik. Tamanna akuerisinnaanngilarput. Taamaattumik Atassuminngaanniit isumaqartugut aningaasaliisariaqarpugut inunnut isumaginninnermut, inummut qitiutillugu. Socialrådgiverit eqqartortarpagut Inatsisartuni qasseeriarluta suliaminnik qanoq annertunerpaamik killeqartinneqarnissaa. Kisianni kommunitut iliuuseqarsinnaavagut ullumikkut, inatsisit minnerpaaffiliipput, uagut pitsaanerusumik angusaqarsinnaavugut suliniuteqarluta, illikartitsilluta pingaartitsigutta. Uagut Atassumminngaanniit suliniutiginiarparput. Katsorsaavimmi suliaqarnissamik, imaluunniit pilersitsinissamik suliaqarniarpisi? Tassa massakkut ullumikkut atuupput ukua. Tarnimi ilisimasallit angalatinneqartarput. Taakkulu nunatsinni ilinniarsimassutsikkut piginnaasallit pigisagut ikippallaaqaat. Taamaattumik ullumikkut taanna atuuttoq tassalu sumiiffinninngaanniit sumiiffinni orniuttartut nukittorsarniartigu ilinniartitaanerup qaffappagu amerlassutsit, taava taakkua eqqartorumaarpagut, kisianni socialrådgiverit aporfigisarpagut, ataaseq feeriarpat suliaq unittarpoq. Taamaasilluni innuttaasoq sullinneqarnermigut sanngiitsuarakasimmik inissisimavoq ullumikkut, pisinnaatitaaffii unioqqutittuarpagut ullumikkut. Taanna aaqqissoorput. Steen Lynge, qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniimmi taava Charlotte Ludvigsen. Ja, qujanaq. Ilumoorpoq Tasiilami, aamma immaqaluunniit oqarluaannaraanni. Tunumi ajornartorsiuteqarpugut annertoorujorujussuarnik imigassanik ikiaroornartumillu atornerluineq, taanna annertooq ingammik imigassamik. Kisianni una eqaatsumik sulisinnaaneq uagutsinnut pingaartipparput. Ilinniarsimasut taakkua kommunitsinni tamani atorluartarneqarnissaat taanna pingaartipparput. Taavalu aamma ukiut kingullerni annertoorujussuarmik Tunumut soorlu oqaatigineqartoq, katsorsaajartortarnerit, katsorsaasuninngaanniit taamatut tikittoqartarnerat pisariaqartitsineq naapertorlugu. Isumaqarpunga taanna suleriaaseq eqaatsoq ingerlatiinnassagipput. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit qujanaq, Demokraatininngaanniit Nivi Olsen. Ja. Uagut pingaartorujuuvoq eqqaanissaa ajornartorsiut aallaaviganiit qiviarnissaa. Ajortoq pereertoq qaminniarnera ajornartorujussuuvoq. Taamaattumik paasisariaqarparput inersimasut tamatta meeqqat atornerlunneqartussaanngillat nunatsinni. Immitsinnut artukkerpugut, kommuni artukkissuarput, eqqarsaatigisariaqarparput meeqqat niviarsiaqqat 30 % atornerlugaapput. Akuersaarsinnaanngilarput tamanna. Katsorsaavimmi pilersitsiniarpisi Tasiilami? Siullertut meeqqaniit meeqqerivimmi aallartinneqassaaq piaarnerpaarpaamik. Taakku tigikkumaarpagut. Naa. Partii Naleqqaminngaanniit Arnaq Brønlund. Qujanaq apeqqummut. Imaannaanngitsoq apeqqut takkutsinneqarpoq. Partii Naleqqap soqutigiuaannarpaa innuttaasunik qanimut sullissinissaq. Taamatulli ajornartorsiutit qeqqa tikillugu sullisserusulluni. Taamaattumik eqqarsaatigillugu Kommuneqarfik Sermersuumi aatsaavissuaq sassarpugut. Taassumalu iluani paasisagut imaapput. Maani Nuummi illoqarfimmi ineriartorsimavugut. Tasiilami taanna apeqqut pineqarpoq. Aamma nunaqarfeqarpugut, aammalu illoqarfeqarpugut allanik. Aviaja Ikiila Abelsenip apeqqutigivaa katsorsaavimmik pisaassanersugut Tasiilami. Aap, naamiluunniit. Pisaartariaqarpugut, familiecenteritut ittut ingerlasut pigisariaqarpagut, illoqarfiuvormi aamma, uani aamma eqqartorneqarpoq, atorfillit, socialrådgiverit, amigaatigineqartut, aammalu tarnip pissusaanik ilisimasallit. Aap, qujanarpoq, Kommuneqarfik Sermersuup Namminersorlutik Oqartussat suleqatigalugit, perorsaasut meritsertippaat, aamma socialrådgiverit ilinniartippaat, tassa taanna qujassutissarput. Aap. Kisianni illuatungaani aamma atorluarnerusariaqarpagut. Qujanaq. Steen Lynge, Atassut, naamik nappaavutit. Ja, tassa isumaqarpunga Demokraatit apeqqut akinngikkaat, tassani ima perorsaaniarnersuaq massakkut innuttaasunik eqqartorpaat, kisianni oqaratik qanoq isiniarnerput. Isumaqarpunga paasititsiniaaneq qanittukkut tusagassiuutitigut ujartorpara, suunukua, qanoq isinikkunukua, tamakkua atornerluinerit pilersartut, taakkua ammasumik eqqartorniartigit inuiaqatigiinni paasiniaatsinikkut saqqummiullugit eqqartorlutigit, taava pinaveersaartitsineq suliarissavarput, taassuma saniatigut socialrådgiverit saneqqussinaanngilagut artukkeqqavagut, inuit aporfiuaannarpaat socialrådgiverit suliaminnik naammassinngitsoortut imaluunniit sivisuumik utaqqisariaqartartut, sooruna ikippallaaqigami. Qujanaq. Demokraatit ajunngilarmi, Poul Hansen. Aap, nuannaarutigeqaara Demokraatit pisuutinneqaqattaarmata ajornartorsiortunik inunnut, taamaattoqanngilaq. Tamatta ajornartorsiutigivagut. Taamaattumik tikkuassaqattaarneq Demokraatinut pissusissamisuunngilaq. Tamatta ajornartorsiut aaqqitassaraarput partiilersuunnata. Taamaattumik illuatungaannaat tikkuartaqattaarluni ilissi ajornartorsiortitsinersoq taamatut unittariaqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi Tasiilap annertuumik pilersitsifiginikuuarput katsorsaatitsineq, pinaveersaartitsineq, unnukkut ornittakkamik, unnuisarfimmik pilersitsifiginikuuarput, taamaattumik Tasiilap inerisaqqinnissaanut suli nukissaqarluta sassaqqippugut, mininneqarnavianngilasi, uagut innuttaaqatigigatsigit kommunitsinni, minitaanavianngilluinnaqqissaarpusi katsorsarneqarnissassinnut. Katsorsaavimmi taava pilersitsissavisi Tasiilami? Pilersaarusiorneqartut soorunami Naalakkersuisut peqatigalugit, aamma taakkua sinaakkusioqatigalugit suleqatigalugit pilersinneqarnissaannut peqataakuttuussuugut. Ja, qujanaq. Paninnguaq M. Kruse, Atassut, nappaavutit. Qujanaq, annikitsunnguamik, Aviaajap apeqqutigisaa imartuupilussuaq Tunumi ajornartorsiut annertooq. Nunarput tamakkerlugu ajornartorsiutaavoq taanna annertuallaartoq, tamattaalluta akiorniartariaqarparput inuiaqatigiit atornerlugaaneruna passutassaq mianereqqinnaarlugu, naasutulli, qiviutulli passuttariaqarparput mianereqqinnaarlugu, inuk qitiutillugu taamaammat passunneqartariaqarpoq. Oqareersinnaalagut politikkikkut inorsillutit taamaaliorisuusi. Taamaammat inuguna artukkerneqartoq ullumikkut atornerlugaasoq nikeqqissinnaanngitsoq ikiortariaqarparput politikki iluatigut sinaakkusersuinikkut, ukiut sisamat iluanni anguniagaqartariaqarpugut piviusorsiortumik. Taakkua pilersitsinissamut apeqquteqarpoq katsorsaammik pilersitsissuugut. Familiecenterimik pilersitsitsigutta taanna qaangerneqarsinnaavoq katsorsaasartut angalatinneqarlutik, ullut 14-iinnaat angalatitsinerat naammanngillat, inuk suliarineqartariaqarpoq ukiup affaa minnerpaamik najorneqassalluni. Qujanaq. Qujanaq. Ane Egede Mathiussen, Siumut. Ja, qujanaq. Aviaajap apeqqutaanut soorunami pinngitsoorata pisariaqartitseqisut tamatta nalunngilagut, qanorlu ajornartorsiutit taakani taama annertutigisut nalunngilagut, taamaattumik isumaqarluinnaqqissaarpugut uagut Siumuminngaanniit Naalakkersuisut suleqatigalugit pinngitsoornata katsorsaavimmik taakani pisaartariaqarpugut. Aamma tarnip pissusaanik ilisimasalimmik siornali aningaasanik immikkoortitsivugut atorfinitsitsiniarluta, ullumimut tikippaa suli atorfinittoqarnani. Aamma sagsbehandlerit angalasartut amerlineqarput, kisianni taamaakkaluartoq taakani Tikillugit innuttaasut sullinneqarnissaat pingaartuuvoq. Taamaattumik uagut siuttunngorutta pilersissavagut taakani sagsbehandlerit amerlanerit. Qujanaq. Nivi Olsen, Demokraatit, nappaavutit. Siuttunnginngikkaluarluta suliassat tamakku suliassaraangat tamatta. Unaana tikinniarlugu. Meeqqat atuarfianniilli atoqatigiinnermut peqqinnartumut paasititsiniutit ingerlasariaqarput, første klassimi aallartinneqassapput. Tamanna nuna tamaat immaqaluunniit Kommuneqarfik Sermersuup aallarnerfigalugu atuutilertariaqarparput. Meeraq oqarsinnaalertillugu ajortumik pineqarpunga. Imatuunngitsoq 14-iliigaangami aatsaat piviusut takulertaraat ajortuusoq. Tassali generationerpassuit utimut atuussimangaarmat nalinginnaasuunngortutulli ikkami nunatta kujataani aamma maani. Taamaattumik suliassaq pimooruttariaqarparput tamatta oqarnata siuttunngorutta aatsaat suleqataassuugut, uagut siuttunngunngikkaluaruttaluunniit suliarissuarput suliassaq. Qujanaq. Apeqqutigineqartoq taanna tassunga killeriarluta innuttaasut saariarutsigit apeqquteqartoqarumava? Pinnga nappaasoq siuneerannguanniit nikueriaruit. Atit apeqqullu. Ja, Pavia Christensen. Apeqqutiginiarpara ikiuinermut tunngasoq. Maannakkut ikiuinermut tunngasut inummit ajornartorsiortitsigisarput allaat inuk naalliuutilerlugu. Kikkut ikiuinermut tunngasut aaqqikkuillu suliniarpat? Aamma apeqqutima ilagissavaat. Saaffiginerit tunniussat pappialat allagartarpassuit nuliat akissarsiai illumut akiliutit tammarneqartartut sooq tammarneqartarpat? Taakku eqqortumik akeqquakka. Pavia. Qujanaq. Pavia, qujanaq. Apeqqutigineqartoq siulleq siulliuteriarutsigu tassa inunnik isumaginninnermi suleriaaseq pillugu apeqqutigineqarpoq. Ane Egede Mathiussen, Siumut, nappaavutit. Pavia, qujanaq apeqqutinnut. Isumaginninnermut massakkut suliallit imak stressertitaatigaat. Allatut ajornartumik illit oqarnittut immaqa saagit ataatsimoortinneqanngitsoorlutik tammarneqartarlutik allaat. Tamanna ajorpoq. Sulisugut soorunami eriagalugillu aamma sulitissavagut ikilisaaginnarata. Ataatsimut qitiuteqarfimmut suna tamaat ilioraannarnagu suleqatigiittariaqarpugut kommunit kattuteqatitta iluani immikkoortortaqarfilersorluta pisariaqarpugut isumaginninnermut tunngasut. Tamaasa ataatsimoorsuaq qeqqanut pinnagit suleqatigiissutigineqartariaqarput. Ikiorsiisut aamma taassagutsigit siornaak 2015-imi isumaginninnermut tunngasut 10,9 millionit atunngitsoorneqarput. Sooruna? Pissutigalugu ikiorsiissutaasartut appartinneqarnikuupput piumasaqaraluartugut uagut misissoqqaarneqartariaqartut. Annertuupilussuarmik ullumikkumut innuttaasut ikiorsiissutaat pisartut imak inuuniarnermik ajornartorsiortigisarput. Allaat ilaat oqalupput qangaligooq kimilimmik nerigamik naluaat. Taama kaatitsoqartigisinnaanngilaq. Qujanaq. Atassumminngaanniit Martha B. Poulsen, nappaavutit. Ja, Pavia, qujanaq apeqqutinnut. Ilumoorpoq inunnik isumaginnittoqarfimmi ulapittorujussuupput. Kisianniuna inuk atorfissaqartitsilluni taamatut saaffiginnikkaangami pisariaqartitani aallaavigalugit piaartumik pisariaqartitaa aallaavigalugu ikiorneqartussaagaluartoq. Tamakku pappialat tammartartut ila ajuusaarnaqaaq aamma ukiut arlaqarput taamatut unittoorutaasarlutik tusaamasartakkagut malillugit. Uagut Atassummi isertitaqarutta inunnik isumaginnittut tassami isumagineqarput soorunalimi aamma pikkorissartitaasarlutik suli isumagilluarneqarnerusariaqarput aammalu inuit ataasiakkaat Sullinneqarnera pitsaanerusumik ingerlalertariaqarpoq, uagut tamanna sunniuteqarfiginiassavarput isertitaqarutta. Qujanaq, Inuit Ataqatigiinninngaanniit Charlotte Ludvigsen. Ja, qujanaq. Siullermik eqqaalaarusuppara uagut kommunalbestyrelsimi ataatsimiititaliami qaammatit tamaasa kisitsisit tunniunneqartarmata ataatsimiititaliatsinnillu akuersissutigisarlugit, sulisutta kisitsisit tassami qaffasinnerpaaffissaat taavalu suliassaat tassuuna kisitsisit naatsorsorneqarnikkut uagut pisaratsigit. Tassuunalu uagut politikkikkut akuersissutigisaratsigu. Taava ilanngullugu oqaatigissavara, ukua ikiorsiissutinik tunngatillugu, misissuinerit immaqaluunniit takutinnikuuaat nunani sinneranut, kommunini allani sinneranut, uagut ikiorsiissutinik tunniuttakkagut annertuallaarujorujorujussuartut. Taamaakkami tassani nalimmassaaneq pisariaqarnikuusimavoq. Aammami uunga imaattoqarsimagami avataaniit maanga illoqarfimmut nuuttartut qaammammut qaffariarujussuariartorlutik taakkua tunngavigalugit. Taamaakkami tassuuna nalimmassariaqarsimavugut maanimi aamma inissaaleqineq oqartarpugut nammineq illoqarfimminni tassami angerlarsimaffeqartariaqarpoq taavalu angerlarsimaffissanik amigaateqarluta tassani nalimmassaasoqartariaqarnikuuvoq. Nalimmassaaneq sila tusaarnerua? Tassami maannakkut taamatut inissisimatilluta pisariaqarpoq. Allatut ajornaqaaq, kisianni aamma ilanngullugu oqaatigineqartoq aappaanut suliat tammarneqartarneranut. Soorunalimi uagut politikkikkut sinaaqqusiisussaavugut sulisorpoq qanoq atugassaqartissallugu aammalu pisariaqartinneqartut tunniussallugit, pikkorissartarnerit, oqaloqateqartarnerit, stressinnginneranni ikorfartorneqartarnissaat taanna pingaartipparput aammalu aningaasaliirujussuarnikuuvugut taakkununnga tunngatillugu. Qujanaq. Aap, qujanaq. Nivi Olsen, Demokraatit. Uanga isumaqarluinnarpunga inuk. Ullumikkut imannak systemi ajortigaaq. Politikkikkut ingerlatsineq ajortigaaq imannak. Inuk akilersinnaajunnaaqavorluunniit suliffimmi tigusinissaa amerlasuutigut. Ilinniakkamik arnaq kisimiittoq marlunnik meeralik tigusinissaminut qarasaaq ajoquteqanngilaq, kisianni imminut akilersinnaanngilaq, pisartagai init allarpassuallu akilersorneqarmata. Naallerarpagut inuit. Nivi, soorunami aamma taamaattoqarpoq, kisianni uani apeqqutigineqarpoq pisariaqartitsisunut ikiorsiissutit allanngortinnissaat sulissutiginiarpisiuk? Ilaanarujussuaq allanngortissuarput imatut, inuk sulisinnaasoq sulissaaq siullertut. Aappaattut suliffeqarfiit sulisussanik amigaateqartut naameersinnaatitaassanngillat. Qaammatit pingasut annerpaamik inuk peqqittoq pisartakkanut pisinnaassooq, ullumikkut ukiut marluk sivisunerusumilluunniit nukillaarsarpagut inuit. Tassani skatteerutigut iluamik atornerusariaqarpagut, inuit sulisariaqarput peqqissut, taanna erseqqissassavara. Aap, qujanaq. Arnaq Brønlund, Partii Naleqqaminngaanniit. Aap, qujanaq Pavia apeqquternut. Paasinninnerput aallaavigalugu isumaginnittuarfimmi saaffiginnilluni pappiaqqat tammaaneqartartut kiap aaqqissaneraa imatut akerusuppara. Ilumoorpoq nalilersoqqittariaqalersimavarput aamma sulisorpassuit stressertillugillu ingerlatilissanngikkutsigit. Kommuneqarfik Sermersuumi Nuummi illoqarfimmi maani innuttaasut taama amerlatigisut, socialrådgiverillu sulisorisagut taama ikitsigisut qanoq ilillutik nammassinnaavaat, taannaana nalilersugassapput. Atorfiit qanga kingullermik normerilersorneqarpat taakkua aamma qiviartariaqarpagut, amigarpata naammappaat, amigarpaat, amigarpata amerlisariaqarpagut, sipaarniarfigisussaanngilagut innuttaasunik sullissisut. Aamma oqariartortarnerput taanna inuk namminneq napatittussaavoq, akissaqartussaavoq, suliffipparujussuaqarpoq, sulisussarsiortartut ornigineqaraluarlutik, taakkua saaffiginnittut suliumallutik, ilaannikkut immaqa kinaassusersiorneq tunngavigalugu tiguneqarneq ajortut, sulerusuttorpassuit suliffeqanngillat. Qujanaq. Partii Naleraq, qujanaq. Uani aamma apeqqutigineqartoq aappaa tassaavoq suliamut tunngasut pappialat ataatsimoortilernissaat kiap sulissutigerusuppai. Atassumminngaanniit Qulutannguaq nappaanikuugavit siulliutilaarpakkit, Qulutannguaq Berthelsen. Isumaqarpunga Hallo. Isumaqarpunga immaqa Kommuneqarfik Sermersuumi siuttuusimasoq tamanna ajuusaarnaraluartunik innuttaasunik ajorluinnaqqissaartumik kinguneqartumik iliuuseqarsimasut. Nalimmassaaneq ajortumik innuttaasunut kinguneqarsimavoq, taamaattumik ajuusaarnarluinnaqqissaarpoq innuttaasut, eqqugaasut, allaat sullinneqarnissaminnik pisariaqartitsisut sumiginnarneqarsimasut massakkut isikkoqalersimapput. Taamaattumik Atassumminngaanniit uagut peqataarusuppugut annertuumik innuttaasut qanimut naapittarnerinik aamma innuttaasut isumaat aallaavigalugit ineriartortitsineq ingerlateqqissavarput. Atassut innuttaasut qanimut naapillugit ineriartortitseqqinnissaq anguniassavaa. Suliat ataatsimoortilernissaat, suliami pappilialat ataatsimoortilernissaat sulissutiginiarpisigit? Aappi. Qujanaq. Demokraatit, Randi Vestergaard Evaldsen, nappaavutit. Aappi, qujanaq. Isumaqarpunga inuit ajornartorsiortut aammalu ikiugassaasut qanorluunniit ikiorneqassasut, isumaqanngilaa pissusissamisoortoq inuk ajornartorsiortoq uteriisissasoq systemimut naak pappiaraatikkut sumut killippa. Arlaatigut ajornanngillisaartoqartariaqarpoq eqaallisaarisoqarlunilu kommuneqarfiup iluani suliat suliarineqartut ataatsimoorullugit. Imatut nuunneqarpat soorlu socialeqarfimminngaanniit allamut områdemut pisariaqanngilaq inuk majuaqattaarnissaa uteriiserluni paasissutissiinissaa. Pisariaqarpoq suleqatigiissinnaanissaq. Ajornartorsiutaasussaanngikkaluarpoq kisianni ajoraluartumik ajornartorsiutaavoq. Aamma una kommuneqarfinni allani siammarnissaa Demokraatininngaanniit sulissutigerusupparput imaalillugu soorlu meeraq ajornartorsiortoq Avannaaninngaanniit Nuummut nuunneqarpat. Saagia taamaalilluni aamma malinnaatinneqassaaq taamaalillutik meeqqat annatassagut amerlanerussammata. Qujanaq. Ane Egede Mathiussen, Siumut. Ullumikkumut saagit tammaaneqartartut peqqutaaqataalluinnarpoq. Inummut ataatsimut tunngasoq. Immikkuutitaarlugu inissiortorneqartarnera. Regnskabertai allami. Inunnik isumaginnertortai saagit allami. Ila taamaaliortut soorunami tammaasaqartaqqilik. Inummut tunngasut ataatsimoortillugit suliarineqartariaqarput. Soorunami socialrådgiverillu regnskabilerisortaalu beregningiliortartut assigisaallu taakkua ataatsimik suleqatigiissinnaasariaqarput. Taamaalilluni saageq ataatsimik suliarineqassooq. Ataatsimoorlunilu. Akissummut qujanaq. Charlotte Ludvigsen, Inuit Ataqatigiit. Qujanaq. Qanittumi Naalakkersuisuninngaanniit tusarniaassutigineqaqqammerpoq digitalikkut pappilissanik ingerlatsisarneq. Taamaakkamilu isumaqarpunga Siumut siuariartortilluta, teknologiik ineriartortilluta, taanna atorluakutsuussavarput, taanna kommuniminngaanniit akuersissutiginikuuarput. Isumaqarpunga taamaasilluta naak aningaasalerisuui, saagimik suliaqartui, assigiinngitsumik inissisimagaluarpataluunniit tassuunartaatigut qulakkeersinnaagatsigu, pappilissat pisariaqartinneqartut atorneqartussat taassuma iluani katersorneqartussaammata. Qujanaq. Ja, qujanaq. Nivi Olsen, Demokraatit, naatsumik. Tassa taakkua CPR-ikkut iserfigeriaannanngortussaassapput nuna tamaat. Kisianni una oqaatigerusuppara ullumikkut akiliuterput annertuallaaqaaq. Ilinniartitsisuniluunniit ningiuusut atuarfeqarfinni ningiuunissaminnut piffissaqanngillat pappiliarsugaaramik. Pappiliarsorneq taanna meeqqanut siunissatsinnullu akiliuterput annertuallaaqaaq aaqqittariaqarparput. Qujanaq. Atassummi Martha B. Poulsen, naatsumik. Ja. Tassa apeqqummi tassungarpiaq atatillugu oqartoqarmat 10,9 million kroninik aningaasanik tapiissuteqarpugut. Taava taakku tapiissuteqartuninngaanniit aningaasat uku sumut atorneqassappat, kikkut qanoq qinnuteqarsinnaappat, tassani aamma taakku pisussat, taakkuninnga pisussat nassuiaanneqartarpaat, ila uanga taanna eqqarsaatigivara, erseqqinnerusinnaasimassagaluarpoq. Taavalu aamma ataatsimiititaliaqarneranut atatillugu, qaammatit ataasiakkaarlugit, qaammammut ataasiarluni ataatsimiititaliani politikkikkut aalajangigassat. Qaammat ataaserujorujussuaq inuit sullinneqarnissaannut utaqqisut immaqalu tuaviortuugaluit. Soormi ullut 14-ikkaarneqarsinnaanngillat tamakku eqaallisaaqataarusussavugut, eqaallisaaqataarusuppugut isilluguluarutta. Qujanaq. Qujanaq, Inuit Ataqatigiinninngaanniit, Charlotte. Ja, qujanaq. Taakku aningaasat taakkartorneqartut, Tassami ukiup naanerani takutippaa aningaasat taamatut atukkagut ikilisimasut aamma pissutigalugu suliffissaaleqisut suliffeqalersimammata. Taavalu aamma saniatigut nalimmassaaneq. Taakkulu aningaasat sipaarutigisimasagut, sipaarnianngilagut kisianni sipaarutigisimasagut. Angerlarsimaffeqanngitsunut containerboligimik piseqqippugut, tarnimik nappaatillit ersinngitsumik angerlarsimaffissaanut arlalinnik aamma pisivugut. Taamaakkami tassuuna sipaarfeqarsimagaluarluta kisianni aamma aningaasat allanut pitsaasunut atorpagut. Qujanaq. Qujanaq. Apeqquteqartumut tullermut ingerlaqqissaagut. Nikuilaariarlutit, aap. Nappaangavit ornippakkit, atit apeqqullu. Claus Frederiksen, aperusuppunga. Pereersimasunut apeqqutilliinianngilanga aamma akissuteqartuarnissaa ujartunngilara. Ullutsinni sumiikkaluarussiluunniit qineqqusaarnermi aallakaatitsinerit tamaasa tusartuarpagut meeqqat, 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 meeqqat. Allaanngilaq ajornartorsiutit kisimik meeqqaniittut. Ullumikkut tusartarparput meeqqamut ataatsimut angerlarsimaffiup avataanut inissiineq qaammammut tusinderpassuarnik naleqartartoq. Ilaatigut oqartuartarpoq 100.000 angullugit naleqartoq. Kina kommunimi sapiissuseqarpa pilersitsiniassalluni periarfissamik ujartuissalluni kommunip nammineq ingerlataanik angerlarsimaffimmi meeqqanut pilersitsissalluni? Ullumikkut inatsisit malillugit ilaqutariippassuit sequminneqartarput, meeqqat avissaartinneqartarput, naak immaqa uffa angajoqqaat angerlarsimaffimmut akiligassaanik ikiorserneqartuugaluarpata inuiaqatigiinnut akikinnerpaagaluartoq. Aammalu sanaartorneq eqqarsaatigigutsigu kikkut piumassuseqarpat nunaqavissunik annerpaarpaarpaamik atuinissamut. Qujanaq, apeqqummut qujanaq Claus Frederiksen. Qulutannguaq Berthelsen, Atassumminngaanniit nappaavutit, kommunip pigisaanik angerlarsimaffimmik pilersitsiniarlusi sulissavisi? Tassa siunertarivarput meeqqat toqqissisimasumik aamma angerlarsimaffeqarnissaat. Aammalu saniatigut meeqqat arsaangaasimasut aamma toqqissisimasumik pisariaqartitsineq aallaavigalugu aamma angerlarsimaffeqarnissaat taanna anguniartuassavarput. Aamma meeraq soorunalimi aamma ineriartoqqinnissaa aammalu toqqissisimasumik siunissaqalernissaa Atassumminngaanniit pingaartillugu suliniuteqarfigissavarput. Kisianni aamma sanaartornerup tungaasigut una tikissinnaasara uagut Atassumminngaanniit pingaartittorujussuuarput maani nunaqavissut sulisinneqarnissaat aamma sanaartorneq pilersaarusiorluakkamik ingerlanneqarnissaa sulissutigissavarput. Massakkut siorarsiorfik Atassumminngaanniit tapersersorluinnaqqissaarparput kisianni ukiuni arfineq-pingasuni ukiunilu qulaaluunniit sanaartorneqarnissaa taanna uanga nammineerlunga isumaqatigisinnaanngilara una peqqutigalugu avataaninngaanniit tikisitat amerlanerit tassani sanaartortussaanerit naatsorsuutigisinnaavagut uanga ukiuni isikkani ilinni sanaartorfinni sulisimaninni taanna aqqusaarsimavara taamaattumik siorarsiorfiup sanaartorfigineqarnissaa ukiuni amerlanerusuni siaarlugu uagut Atassumminngaanniit suleqataaffigissavarput. Aap, qujanaq. Demokraatininngaanniit Nivi Olsen. Uagut isumaqarluinnarpugut meeqqat angajoqqaaminiissasut. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqassanngillat. Meeraq ataaseq inissinneqaraangami ilaatigut qaammammut 90.000-inik akeqartarpoq børnehjemmimiinnera. Sooruna eqqarsartaasi allanngortinnianngikkipput, inuk ataaseq 45.000-eqaruni qaammammut, affaannarmik akeqassooq angajoqqaat taakku tikillugit sullikkunigit. Peqqittunngortillugit siunnersorlugit angajoqqaajusugut tamatta meerarput erliginerpaallugu qanorluunniit atugaqaraluarutta inunngortipparput. Siunnersorlugit ajornartorsiut angerlarsimaffimmi aaqqillugu meeraq qimagutsikkaluarutsigu ajornartorsiummi aaqqiinerunngilaq illuaaginnarneruna. Taamaattumik taanna eqqarsartaasi eqqutissavarput Demokraatininngaanniit. Aap, qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Storm Ludvigsen. Ja, siullermik meeraq, meeraali, angajoqqaarlu angajoqqaajulluni. Meeqqap angajoqqaanik akisussaaffiginngilai, angajoqqaat ukua meeqqatik akisussaaffigigaat. Taamaattumik taanna imminerminiippoq. Aamma ajornartorsiuteqarpata taava ikiussavagut. Angajoqqaarsianngortut atugassarititaat Aningaasatigut qaffassartariaqarparput meeraq ullumikkut isaasalerlugu inuuniutaannaagami tamakkununnga annerusumik ajoraluartumik piviusut taamaapput. Taamaattumillu aamma Tasiilami børnehjemmi 5 kronilerlugu kommunimi tuniniarlissuk atorfissaqartipparput taakani uagut kommunimi nammineq, soorlu maani ukiorpassuarni kommunal børnehjemmeqarnikuusugut taamaalilluta aamma tassuuna atugassarititaat iluarsarsinnaavagut naak taanna orniginanngikkaluaqisoq. Meeraq eqqortarparput kisianni pisariaqarpoq ilaqutariit taakkua ajornartorsiutillit, sulisugut pikkorissut atorlugit aaqqiiniarnissarput. Taava ajornartorsiut ima angitigivoq: Sooq qangali boligsikringerput qaffanngilarput 201.000 kronimut. Taava angajoqqaat ilaqutariit atugassarititaat annertuserussagaluarpoq, aamma pisisisinnaanerat allissagaluarpoq. Qujanaq. Qujanaq. Atassumminngaanniit Jens Christian Berthelsen. Aa, Siumut utoqqatserpunga. Ja. Siumuminngaanniit Jens Christian Berthelsen. Ja, Siumuminngaanniit. Tassa una sanaartarneq eqqarsaatigalugu, uagut kalaallit namminersortut imminnut kattullutik suliassat anginerit tigusinnaasariaqarpaat. Soorlu massakkut eqqartorlugu aallartipparput ila siorarsiorfimmi. Taakku pingaartorujussuuvoq suliassanik agguataarinninnermi nunaqavissut taakku salliutinneqassasut. Aamma ilinniartitaaneq, aap, inerisaaneq kommunit immikkut atorfiniartitsisariaqarpoq. Soorlu assersuutigiinnarlugu suliassat annertuut suliarineqalerpata. Taava namminersortut periarfissinneqartariaqarput suliassat immaqa 10 procent, 25 procent ilaa tigusinnaassallugit. Taava aamma suliakkiissutigineqarpata avataaninngaanniit. Taava suliarinnittoq pisinnaasariaqarpoq aamma nunaqavissunik sulisoqassalluni. Taanna pingaartorujussuuvoq aamma avataaninngaanniit tikittut, kommunalbestyrelse aalajangerneqarpat suleqatigalugit aamma piumaffigisariaqarpagut ima praktikkertussat aamma taakkua aalajangersimasut aamma ima killiliiffigisariaqassavagut. Uani apeqqutigineqarpoq aamma. Apeqqutigineqartoq siulleq tassaavoq: Kinasa piissuseqarpa kommunip pigisaanik meeqqat angerlarsimaffiannik suliniuteqassalluni? Nå, kommunip immaqa Finni akissavaat taanna. Aap, Finn Karlsen, Siumut. Tassa uanga nappaagaluarama ullumili. Qujanaq. Siullermik toqqaannavillugu ingerlaannaq uanga kommunit tigusinissaat meeqqanut angerlarsimaffinni imaasiallaannaq tapersersinnaanngilara. Allatut ajornavippat taamaattoqassaaq. Kisianni aallartittariaqarpugut meeraq ajornartorsiuteqarpat tassaapput angajoqqaaninngaanniit aallaavilik. Taamaattumik angajoqqaat ikiorneqartariaqartut aamma. Meeraq kisiat pinnaq, meeraq pinngitsoornani inissineqartariaqarpoq. Periarfissaq kingullerpaarpaaq atorlugu. Ajornartorsiortumik naammattuugitta angajoqqaat ornissavarput. Sulisut ornissavaat. Oqaloqatigalugit sapinngisamik ikiorniarsaralugit kisianni angajoqqaat periarfissaq kingullerpaarpaarpaarpaat tikillugu suleqataajumanngippat meeraq allamik inissinneqartariaqarpoq. Inissinneqassagunilu killilimmik inissinneqassooq. Pinngitsoornak angajoqqaat suliarineqartariaqarmata. Kisianni ilumoorpoq akisoorujorujussuugami namminersortunut inissiisarneq. Taanna tamakkununnga atortakkavut amerlasoorparujussuit atorsinnaagaluarparput angajoqqaanut siunnersortunut amerlanerusunut pissarsisinnaasoraluaratta. Taakku quluginagit ajornartorujorujussuusinnaapput kisianni iluarsissapput suliarineqaruni. Nalunngilarput ajornartorsiuteqartut pisariaqartitsisarput ikiorneqarnissamik ilaa soqutiginninneq ajorput ikiorneqarnissamik. Kisianni tamakku uniffiginagit angajoqqaanut ikiortariaqarigut aamma. Meeqqat piiginnarlugu qanorluunniit ajornartorsiortigigaluaraanni angajoqqaaminut kipisajuartarpoq. Taamaammat uternissaa eqqarsaatigalugu angajoqqaat suliarissavarput. Aap, qujanaq. Asii Chemnitz Narup, nappaavutit. Ja, qujanaq. Tassa oqaatigilaassavara Nuup Kommuneqarallarmat maani kommunip pigisaanik ulloq unnuarlu angerlarsimaffeqartoqarnikuummat. Taanna ima pitsaatigivoq angusai ima paarsillaqqittigipput taava siorna uagut pilersitseqqippugut taamaammat kommunitsinni Nuup illoqarfiani angerlarsimaffiit meeqqanut ulloq unnuarlu marluupput sapiissuseqarpugut taava oqaatigilaarusuppara soorunami allatut ajornaraangat aatsaat tassunga alloriartoqartarpoq aamma kommunalbestyrelsimi januaarip aallaqqaataani 2015-imi aalajangerpugut ilaqutariinnut politikkerput uunga sammissasoq angerlarsimaffiup avataani inissiinata ilaqutariit tamakkiisut ataatsimut ikiorsernissaannut alloriarluta. Taamaammat Nuup illoqarfiani Kongevejimi angerlarsimaffiit ilaqutariinnut atuupput, tassani katsorsarneqarlutillu ikiorserneqarput tamarmiutillugit. Taamatuttaaq aamma Tasiilap illoqarfiani piariilivipput tassunga neqeroorsinnaanngussagatta ilaqutariinnut tamarmiusunut. Taava apeqqutigineqarpoq aamma nunaqavissunut tunngasoq apeqqut, naluara massakkut tikissaneripput imaluunniit. Ilassuteqarsinnaavunga. Ja, ilassuteqarsinnaavunga toqqaannartumik aamma tassunga tunngasumik apererpallattoqarmat. Oqaatigilaassavara Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut 83 procentii tassaapput nunatsinni inunngorsimasut, uagullu kommuneqarfitsinni atorfeqartippagut nunatsinni inunngorsimasut 90 procent. Taamaattumik oqallinneq paatsuungassutigilaartarpara uagunngooq avataaninngaanniit taamannappassuarnik tikiortortitsilluta atorfeqartitsisaratta. Taamaannginnami Kommuneqarfik Sermersuumi avataaninngaanniit tikittut avataani inunngorsimasut 16 procentiupput, taavalu sulisorisagut 9 procentiullutik, 8 procentiullutik. Nunaqavissunik taamannappappassuarnik sulisoqaannarata aamma pikkorissaanernik annertuunik ingerlataqarpugut, aamma taanna aqqut ingerlateqqissavarput. Aap. Qinigaaqqikkuit. Qujanaq. Arnaq Brønlund, Partii Naleraq. Qujanaq. Uani una apeqqummut angerlarsimaffimmi sananissamut sapiissuseqartoqarneranut. Tassunga imatut akissuunga. Uagut Partii Naleqqaminngaanniit pingaarnerutikkaluarparput meeraq angajoqqaamini angerlarsimanissaa. Aammalu pingaarnerpaajuvoq atukkat pissutaallutik angajoqqaaminiissinnaajunnaarsimappat ilaqutariinnik nukissalinnik taakkuninnga amerlasuunik pilersitsinissarput. Naatsumik taama akissuara. Qujan. Qujanaq. Taali naattoq. Martha B. Poulsen, Atassut, naatsumik. Aap, tassa uagut Atassummi aamma politikkikkut anguniagarivarput. Ima meeqqat angerlarsimaffimminni sapinngisamik angerlarsimaffimminniissasut. Aamma ilak oqaatigereerneqartutut piffissaq kingullerpaarpaaq atorlugu allatut ajornartumik allamut nuutinneqartariaqartarpoq. Kisiannili massakkut pioreersut aallaavigalugit. Tassanngaanniit pilersaarusiornissamut angajoqqaat qaqugu tigusissappat taanna erseqqinnerusumik taavalu sulisussat amerlanerusut pikkorissartuarneq allatullu suleriuseq aamma allanngortariaqarpoq. Qujanaq. Qujanaq. Randi V. Evaldsen, Demokraatit, naatsumik. Aap, qujanaq. Uanga isumaqanngilanga politikkikkut angajoqqaat akisussaaffianni arsaartussagigut. Angajoqqaat meeqqanik pinngortitsipput, taakkuupput akisussaaffimmik tigusisussaasut. Imaanngilaq politikkikkut sukujunik sanaartulissasut imaluunniit qanoq ajornartorsiutinik matooriniarsarissasugut. Angajoqqaanngorniartut eqqarsarluaqqissaartariaqarput. Una akisussaaffik uanga kivissinnaavara. Systemimik tunniunneqarsinnaanngilaq meeraq. Angajoqqaaq angajoqqaavissaataani pisussaaffiusariaqarpoq eqqarsaatigilluagassaallunilu. Kisianni aamma eqqarsaatigisariaqarparput aap, ajornartorsiut massakkut annertoorujussuuvoq. Kisianni børnehjemimi taamannak nutseriniarneq aamma asuli qanoq ajornartorsiummik allisaaginnarsinnaasarpoq. Taamaammat Nivi oqarneratut angajoqqaat ajornartorsiorfianni aaqqiivigineqartariaqarput. Taamaammallu angajoqqaanut ilinniarfimmik pilersitsinissaq Demokraatininngaanniit sulissutigissavarput. Aap, qujanaq. Jens Christian Berthelsen, Siumut, naatsumik. Ja, una aamma eqqaalaarusullugu soorlu angajoqqaat pingasunik meeraallu assersuutigiinnarlugu, INI A/S-iminngaanniit Iserit A/S-iminngaanniit anisitaapput. Taava ajornartorsiut tassani takkutissaavoq. Immaqa 4000 kroner assersuutigiinnarlugu akiligassaqarluni anisitaasariaqartarpoq ilaatigut. Taava meeqqat tassami angerlarsimaffigerupput, taamaalillutik allamik pisarput, tiguneqartarput, ajornartorsiut tassani pivoq. Taava aningaasarpassuit atorneqalertarput, angajoqqaarsianngortut imaluunniit allaat angajoqqaavilu allaatigut allamut saallutik. Ukiumut taamaattut qanoq akeqartarpat? 4000 kroninnguaq assersuutigiinnarlugu anisitaaneraninngaanniit suna pitsaanerua? Taamaakkami tamakkua aamma isiginiarneqartariaqarput. Taava annaatsunnguamik una pingaaruteqarama aamma imaat sanaartornermut tunngatillugu, qammasissiaq aamma taanna pingaartorujussuuvoq, nalunngilarput avataaninngaanniit tikisitsisarpugut qisupparpassuarnik. Europaminngaanniit. Europami atuisarput qammasissianik. Uffalu orpippassuaqartoq. Uagut maani orpippassuaqanngilagut kisianni qisunik atuisarpugut. Taamaakkami isumaqarpunga sanaartulerutta Pingaartorujussuusoq qammasissiaq Nuuk angerluanut sioqqanut ulikkaarpugut tamakkua naleqquttorujussuarnik. Aamma isumaqarpunga Arctic Ingeniøri maanga pisillugu tamakkua anguniagassat suliffissaqartitsinermut tamakkua pilersitsisinnaapput. Qujanaq. Qujanaq. Apeqquteqartussamut tullermut aajuna atit apeqqullu. Buster Berthelsenimik ateqarpunga. Uanga apeqqutigerusuppara angajoqqaat kisimiillutik perorsaasut. Immaqa taakkuupput suaartanngisaannartut ulluinnarni atugaat oqimaatsorujussuupput aningaasatigut. Ajoraluartumillu aappariissinnaannginnerup kingunerani qimannikut meerartaalu immaqa ullut tamangajaasa atiartaarsinnaanngittarput, husleje nammineerlutik akilersugarivaat. Uanga apeqqutigerusuppara kikkummitaavami isissagunik angajoqqaat kisimiillutik ataataasut anaanaasut perorsaasut atugaat pillugit paasiniaaliarpat taavalu qanoq kikkut iliuuseqarusuppat, artorsarlutik nipaallutik inooqataasut ikiorniarlugit. Qujanaq. Buster apeqqummut qujanaq. Storm Ludvigsen, Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Ja, qujanaq apeqqummut. Tassa pingaarutilivilussuuvoq angajoqqaat aammalu ilaqutariit taakkua inigisaminnik akiliiffiat boligsikringi qaffattariaqarparput. Aamma neriuppunga isumaginninnermi naalakkersuisoq taanna misissorumaaraalu 201.000 kroninik qaffanniartigu ilaqutariit akissarsiaat oqartuaannarpugut maani ukiut qassimitaava qineqqusaaleraangatta kusanartorujussuarmik, SIK malillugu akissarsiakinnerit imaluunniit ilinniartut allatigullu atugarissaarpallaanngitsut qineqqusaarutigalugit assut naammaqaaq qaffanniartigu. Taamaalillugu ilaqutariit aamma atugassaat aningaasat qaffassagamik taamaalillutik. Ullumikkut ajornartorsiut taanna annertuallaarujorujussuarami pisiassat akitsoriartorneranni malinnaasinnaajunnaarput allaat mikivallaartumik nuuttariaqartarlutik akiligassatik ima annertutigimaat. Taamaattumik sulissutigissavara aamma kajumissaarutigissavarput naalakkersuisooqatigiinnut boligsikringi qaffanniartigu annertusuusut 201.000 kroninngorlugu. Taamaalillutik ilaqutariit atugassarititaat pitsanngussappput aamma neqitugassaat kalaalimernernut akissaqarnerulissagamik. Qujanaq. Aap, qujanaq. Nivi Olsen, Demokraatininngaanniit, angajoqqaat kisimiittut qanoq ikiorneqassappat? Ja. Ajuusaarnartorujussuuvoq politikkikkut taamatut qattunnarsigaluarpoq sinnassaarusaarneq. Ajornartorsiut alligaluttuinnarput politikkikkut siuttugut oqaluttuartillugit boligsikringi annertusisariaqarparput, angajoqqaanut kisimiittunut aningaasat annertusisariaqarpagut. Taava eqqarsartaasi imaalissuaq, okay, politikerinaasiit aaqqissuaq ajornartorsiutiga. Meerartaannginnermi pingaartorujuuvoq aapparisaq, meerartaaqatigisaq oqartariaqarput, qimakkaluaruttaluunniit periarfissagut inuuneq naluarput, meeraq salliutissuarput. Taava aana, aningaasat naammanngippata ilinniarfeqarfiit nunatsinni akeqanngillat. Meeqqerivimmut akeqassanngilaq meeraa iserneq, aningaasat amerlisinniaraanni iliuuseqarluni anaanatut ataatatulluunniit aningaasat pisartakkat sulinikkut ilinniagaqarnikkut qaffassinnaapput. Iliuuseqarneq akeqanngilaq. Anaana ataatarlu meerartaaqatigiippata anaanaq ataatarluunniit toqussagaluarpat assersuutigalugu tassanimi qanoq iliortoqassava? Inuunermi toqu aamma ilaavoq. Aamma nalunngittariaqarparput periarfissaasut inuunermi. Taamaattumik meerartaartinnata tamatta allamut ingerlanngilagut sillimmartaartariaqarpugut. Kisianni taamatut oqareerlunga soorunalimi periarfissat aamma ammatissuagut meerartaannginnermi ilinniarneq aningaasanik amerlanernik peqarniassagatta nunatsinni akeqanngilaq. Qujan. Qujanaq Nivi Olsenip boligsikringitaariarmat. Storm Ludvigsen, Inuit Ataqatigiit. Ja, tassa pinngitsoortoq aallaaveqartariaqarpoq inuit tamatta ilinniagarissorsuunngilagut. Kikkut asfalterisarpat. Kikkut usingiaasuuppat. Taamaattumik atugassarititaarput killeqarami allaat oqaatigineqartarpoq sulineq akilersinnaanngilaq. Akilersinnaanngortittariaqarparput akikillisaannarnik nerisinnaanngilagut tuttup quttoraanik, umimmaap quttoraanik, puisimik ilivitsumik pisiniarta. Taamaalilluta 201.000 kroniminngaanniit atugassagut annertutissapput, aamma sipaarniarnikkut allanut feriarsinnaanngussagaluarpugut. Ja, iPhone-itaarlutalu immaqa. Qujanaq. Qujanaq. Siumuminngaanniit Jens Christian Berthelsen, angajoqqaat kisimiittut qanoq sullinneqassappat? Finni nappaasaraluarama ullumili kiisa qaangerpara. Ajunngilaq, imaallaat akilluaannassavara. Nivi oqaasii malillugit tassa ajornanngittaqigami Nivimut. Oqaatsit taamatut annikkaangamigit. Soorunami ilinniartut aamma soorunami eqqarsaatigissagut aamma meeraqarput. Aamma meerartaarlutik taamatut pigaangamik, politikering soorunami iluaqutaasorujussuusarpoq. Aamma assersuutigiinnarlugu, ilinniartut Kujallerpaani. Taakani qanoq 1700-ortarput aappariit. Taavalu 800-ortarpoq kisimiittoq. Taamaattoq. Taavalu akissarsiarisartagai qaammammut annikitsuararsuusarput. Politikeringi pingaartorujussuuvoq aamma ilinniartuulluni. Oqarput ilinniartut aamma pingaartittarlugit. Kisianni oqartarput aamma anigussat ingerlaannaq illutaarsinnaavusi taamannaana 3 million akilinnik. Aatsaat soorunami imminut piginnaasanngorsarluni atuareernermi aatsaat pisinnaapput. Qujanaq. Nivi Olsen, Demokraatit, naatsumik akilaassavat. Assorujuk tupigusuutigivara taamatut oqarsinnaaneq. Arsaartuineq akisussaaffimmik qattunnaq. Namminiilerusulluta suaartarpugut, qaa eqeersarniartigit inoqatigut, ikiugassat ikiussuagut. Ullumikkut oqaatigisaqattaarneqarpoq massakkut angajoqqaanik pinngortitsisuunik angajoqqaanik akisussaaffik annertoorujorujussuuvoq. Nalunngereertariaqarparput iserfiginnginnerani. Siumut ungasissumik pilersaarusiorneq. Aamma oqarnikuunngisaannarpunga ilinniartut naammassigunik 3 millionilimik ingerlaannaq takanna akissaqarputit. Oqartarpunga ilinniarneq imminut akilersinnaavoq. Aamma boligsikringinik soorunalimi tunisisassuugut isertitakittunut. Qivi nunani allani ilinniartoq 3000-inik qaammammut huslejertarpoq. Nunatsinni ima inuuneq ilaatigut tapiissutinik imaqartigaaq 850-ilinnik huslejeqartoqarluni. Skatteerutitsinnik tunissuterput. Ilinniarsimassuserlu appasingaarami aali akeqanngitsoq ilinniartitaaneq. Taanna eqqarsaatissiissutigilaarusuppara inuiaqatigiinnut tamanut. Ja, qujanaq. Partii Naleqqaminngaanniit Marius Didriksen. Qujanaq apeqqummut. Uanga isumaqarpunga partiit tamakkerluta ajugaanniutigiinnagu suleqatigiissutigisariaqaleripput angajoqqaanut ataasiakkaanut politikkimi eqqussinissaq. Tassani angussagatsigu angajoqqaat avinnerminni imaluunniit angajoqqaat kisimiittunngornerminni inunnik sullissisunik nusunneqapallattarnissaat taavalu sukkut ikorfartorneqarnissaat ujartuiffigissagatsigit. Imatut oqaluinnaraluarutta boligsikringi qaffarniartigu imaluunniit apparniartigu tamakku iluaqutaanngillat sunaana angajoqqaat kisimiittup qitornallip pisariaqartitaa. Taannaana ujartorniaripput. Taamaattumik partiit tamaasa suleqatiseraassi. Qujanaq. Atassumminngaanniit Martha B. Poulsen. Qujanaq. Imaattoq Demokraatinut uanga oqaasissaqarpunga. Qujanaqaaq una massakkut aamma inupparpassuaqarpugut nunatsinni pisinnaasorsuarnik tulluusimaarutissaqaqaagut pisinnaasorpassuaqarpoq. Taava qineqqusaarnitsinni uani ataasiaannarnanga apeqqutini tusartarassi aap inunnik ikiugassaqartoqarpoq aap ikiortariaasigut ikiortariaqarfiisigut ikiortariaqartunik. Angajoqqaanut kisimiittunut perorsaasunut imanna akerusuppunga aappi. Perorsaaneq aamma ilinniagassaasarami aap. Ilaatigut ingerlalluaraluartut ilaatigut allatut aamma pisariaqartitsisarput imaassinnaavoq aamma aningaasaannaanngitsunik. Atassumminngaanniit uagut tamanna sulissutiginiarumaarparput aamma tamakku paasiniarlugit. Qujanaq. Qujanaq. Finn Karlsen, Siumut. Qujanaq. Apeqqut tupiginngilara taamatut aperisaqassappat. Aamma oqartoqarsinnaanngilaq aappariikkaanni kisimi meerartaateqassasoq. Aamma kisimiilluni meerartaateqarsinnaavoq. Taanna ilisimaneqartariaqarpoq. Taamaammat inuit pisariaqartitik ikiortussaavagut. Pisariaqartitsisut saaffiginnikkunik ajornartorsiorlutik arlaatigut sukkulluunniit aamma aningaasaanaasinnaannginnami ikiorsiisitaasinnaasut. Taamaammat inuit kisimiit perorsaallutik kisimiit ikiortussaavugut pinngitsoorpisussaaffigaarput ajornartorsiorpata ikiussallugit. Oqaannassanngilaq aappariikkami ikioqatigiissappat imaluunniit qimassimappata arlaat naamik. Pinngitsoornak ikiugassat ikiussavagut. Taamaattumik kisimiittut taanna tupiginngilara apeqqutigineqarmat ikiortariaqarpata ikiussavagut periarfissaatigut aningaasaanaanngikkaluartorluunniit eqqarsaatigalugu. Ajornartorsiut aamma uani nunaniit allanit 3000 sinnerlugu akiliisarput. Aap, qanormi taama pissarsisaramik, suminngaanniit aningaasaateqartarsimagamik, uagut ilinniartuutigut taama aningaasaateqartigigamik. Taamatut assersuusiortoqarsinnaanngilaq. Uagut nunatsinni 4000 sinniinnarlugit aningaasanik pisarput. Taava 3000 sinnerlugit akiliisarput, nerisassatillu tamaasa akilersorlugit. Taamaattoqarsinnaanngilaq, assersuutigissagilagut nunat allat. Uagut nunatsinniippugut. Qujanaq, Randi V. Evaldsen, Demokraatit. Qujanaq, uanga imminut taava assersuusiarissaanga. Danmarkimi ilinniarlunga 4600-rsisarpunga. Ininnut 3000-eertarpunga. Internetsimut mobilimullu 200. Taava qassit sinnerissavara? Nerisassanut, atisanut, atuakkanullu. Taamaammat aamma uku pissutsit ilinniartunut atuupput, nunatsinneersunut atuupput, taamaammat sanilliuttariaqarput. Uunga boligsikringimut tunngatillugu pisariaqarpoq aaqqissuusseqqinnissaq, taakku Inatsisartuni suliarineqartussaapput Naalakkersuisuniillu. Kisianni tamakku uagut peernitsinni ajoraluartumik kigaallanneqarput. Taamaalilluta uku ajornartorsiutit ineqarnermut tunngasut tapiissutillu aaqqiivigineqarsinnaagaluarput ataatsimoorullugit suliaralugit. Aap, Demokraatininngaanniit aana uagut politikkerput inuit sanngiinnerpaarpaat ikiussavagut. Nivi aningaasat-vianinngaanniit tiguseriarluta arnamut ikiinnarsinnaanngilagut, ajornartorsiut tikittariaqarparput, suliarinngikkutsigu aaqqiivigineqarnavianngilaq. Taamaammat suleqatigiissinnaaneq aap pisariaqarpoq, kisianni ajornartorsiut aaqqinneqassappat ajornartorsiutip sorlaqarfia tikkuarneqartariaqarpoq. Qujanaq, Asii Chemnitz Narup, Inuit Ataqatigiinninngaanniit nappaavutit. Suu, qujanaq. Uanga apeqquteqartup apeqqutaanik uterusuppunga, tassa angajoqqaat kisermaat qanoq ikiorneqassappat. Oqaatigilaarusuppara siunnersuisarfiutivut kommunimi arlaqarmata meeqqanik ilaqutariinnik centeri, taavalu aamma atuarfeqarfimmik attuumassuteqartoq meeqqanik inuusuttuaqqanik siunnersuisarfik. Taakkulu annertuumik pitsaasumik sullissipput, kisianni apeqquteqartup eqqarsalersippaanga nittartaassisorujussuugatta ulluni makkunani meeqqanik inuusuttunik siunnersuisarfimmut tunngatillugu kikkulluunniit saaffiginnissinnaasut matu ammavoq. Taamaattorli isumaqarpunga erseqqinnerusariaqartoq aamma angajoqqaat kisermaat tikilluaqquneqangaarmata immaqa taava pilerinarnerulissooq, suleqatigiinnikkut taava qulaajarneqarsinnaavoq sukkut ikorfartorneqarnissamik pisariaqartitsisoqarnersoq. Taavalu suleqatigiinneq tassanngaanniit aallartissinnaavoq. Aamma oqaatigilaarusuppara Tasiilami, Nuummi, Paamiunilu illoqarfinni tamani meeqqanik ilaqutariinnik centeriuteqaratta, imaappoq kommunerujussuarmi tamarmi sapinngisarput tamaat assigiimmik ineriartortitsigatta. Qujanaq apeqqummut. Partii Naleqqaminngaanniit Arnaq Brønlund, naatsunnguamik naggasiilaassaatit. Aap. Naatsunnguamik, uangattaaq Danmarkimi ilinniarnikuuvunga. Aamma taamatulli ingerlanikuuvoq aningaasalersueriaaseq. Kisianni eqqaamassavarput Danmarkimi inuuniarneq akikinnerujussuuvoq nunatsinninngaanniit, nunatsinni inuuniarneq akisuupilussuuvoq, nioqqutissat Danmarkiminngaanniit nunatsinnut eqqunneqarneranni akitsuut, taanna aamma uagut akilertaratsigu. Tassunga ilanngullugu eqqaarusuppara. Ilumoorpoq qineqqusaarnerput aallartimmalli uggornaqaaq kalaaleqatigut naqillugit ammut oqaluttuariuaannarigut, pissutsinik aaqqissuerusunnginneq ikiuukkusunnginnerlusooq tassaniittoq. Uagut una kalaallit inuiaqatigiit katassimasagut tasiorlugit ingerlaqatiginiarigut, taakkuuppummi aamma uagut peqatissagut nunaqqatigut uku. Qujanaq. Akissummut qujanaq, ingerlaqqikkallarpunga apeqquteqarusuttunut. Aajuna. Nikueriarlutit atit apeqqullu. Ja, Anda Josefsenimik ateqarpunga, una apeqqutiginiarpara kalaaliminernik pillugu. Maani Nuummi, Sermersuumi, partiinut tamanut tunngasoq taanna. Una Brugsenip eqqaaniittoq kalaaliminerniarfik, una tusaalaariarsi, kalaaliminerniarfik. Kisianni uanga taassavarput qallunaamminerniarfiguna. Una taamatut taava pisitigalugu taakinngaraangama kalaalimineqarneq ajorpoq. Uku pivakka timmissat, pujuukkat, tarajartikkat, assigiinngitsut, kalaallit qangali nerisartagaat. Ersinngillat. Una pissutiginerpaaq immaqa qallunaat inatsisaanut nerisaqarniarnermut tunngatillugu taanna nunatsinni atiitinneqarnerani assut piniartertatsinnut nakkarsaataavoq. Taakkumi piniartertaasa nuliaasa sanaarisartagaat uiasa pisaavi. Inuuniutigissallugu tuniniartaramikkit kisianni taakku killilerneqarput. Ilissi politikeriususi qanoq massakkut una Nuutoqqami kalaaliminerniarfitoqaq nutaartilersarniarparsi. Taassuma inatsisaa qanermita issava? Imaassavajaasiit kalaaliminerniarfimmi nutaasumi aalisakkat, saarilliit, amikkat kisimik tuniniagaassappat? Qujanaq. Apeqqummut ersarissummut qujanaq, isummertilaarsinnaavassi. Atassumminngaanniit Ottilia Heilmann siulliulluni nappaavoq. Qujanaq apeqqutinnut. Kalaaliminerniarfik Nuummi eqqartorneqarmat oqaaseqarfigisinnaanagu assut tamaviaaraluarama. Oqaluttuutissavakkit Nuup illoqarfia Sermersuup kommuninngunngikkallaramili kalaaliminerniarfik ingerlattarpaa. Ilumoorputit kalaaliminernik, kalaallit namminneq piliaanik. Kalaaliminerniarfik ammaaginnavilluni ammaasoqarsinnaanngilaq, peqqinnissaq aamma eqqarsaatigisariaqarmat, piumasaqaatit allallu aamma ullumikkumut malitassaalersimasut malittariaqartarmata. Kisiannili taanna kalaaliminerniarfik Brugsenip eqqaaniittoq pilersinneqassammat aamma illoqarfimmi innuttaasut ilaasa nuannaarutigalugu atulersimavaat. Kisianni kommuneqarfik tapiisuusoq iluatsitsisimanngilaq qanoq atorneqarnissaani atuisullu qanoq piumasaqarfigineqarnerini naluara ingerlatsiniarnertik nalornisoorutigisimaneraat. Kisianni kalaaliminerniarfiit amerlanerusut pigisariaqarpagut, Nuutoqaqanngilaq, taama nutaanngitsiginngilaq, aatsaat ukiut 300 ornilerpagut. Nuup saavani sanaassaq nutaaq aamma arajutsisimanngilarput. Uagut kalaalimernit nammineq piliat takanani nioqqutaalersussat aammalu maannakkut kalaaliminerniarfimmi nioqqutaasinnaasimasariaqaraluartut tamaasa periarfissaanik ammaassiffigiumaarpagut. Aammalu maannakkut Brugsenip silataani kalaaliminerniartarneq ilumoorpoq, piumasaqaatinut malinninngilaq. Kisianni illoqarfissuaq 18.000-inik inoqaleraluarpalluunniit piorsartariaqarparput innuttaasut atuisut peqatigalugit. Atassumminngaanniit Ottilia Heilmann qujanaq, Siumuminngaanniit kiap apeqqut akiniarnerpaaq kalaaliminerniarfimmi sulianik tuniniakkanik piareereersimasunik. Ja, uanga. Ja. Tassa uanga ukiorpaalussuit KGH-mi sulinikuuvunga kalaaliaraq saavani. Storm eqqaamasimavaa, aamma suleqatiginikuuvoq tassani. Tassa nuannersorujussuuvoq taanna kalaaliaraq. Aamma taanna isumaqarpunga ingerlaqqissimasinnaagaluartoq. Soorlu illoqarfiit qeqqani nuukkatsigu. Soorlu pisiniartut ikiliinnartut. Aap, kisianni uteqqilaariarutta, tassa kalaaliaraq, isumaqarpunga kalaaliaraq takananiittut taanngitsoq. Iluamik ineriartortinneqarsimasinnaagaluarpoq. Aamma uani eqqarsaatigaara soorlu pujuukkat, tarajortikkat, taava timmissallu eqqaasaat tamakkua aamma tuniniarsinnaanngorlugit, aamma tamakkua soorunami immikkut malittarisassaqarmata. Tamakkua taama anguniarneqartariaqarput. Qujanaq. Qujanaq. Partii Naleqqaminngaanniit Marius Didriksen. Qujanaq apeqqummut. Kalaaliminerniarfik eqqaaneqaraangat aamma uangattaaq eqqarsaallattarpunga ilumut kalaalimernit takanani nioqqutigineqarnersoq imaluunniit aalisakkat imaluunniit puisineqaa imaluunniit arferuneqaa tuttulluunniit. Inatsit Danmarkiminngaanniit angerlaassarput. Kalaallit Nunaannut, kalaallit inooriaasiannut, Kalaallit pilisariaasiannut aaqqissuuttariaqalerparput. Taamaalilluta aatsaat kalaaliminerniarfimmi taasinnaanngussagatsigit. Massakkut taamatut inissisimatillugu qallunaaminerniarfimmi taakuttoortarniaruk. Ajunngilluinnarpoq. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Asii Chemnitz Narup, Storm Louisen aamma nappaavoq. Qujanaq. Tassa kalaaliaraq 1958-imi atulerpoq. Ja, taamanikkut skuarinnguamik aallartippoq. Ja, inatsisit malillugit ingerlavugut. Aamma taakkua nerisaqarniarnermut tunngasut taavalu tunniussiniarnermut assigiinngitsut Danmarkiminngaanniit tigusariaqarpagut. Ukiualuit matuma siornatigut kalaaliaqqaminngaanniit pujukat peersinneqarput toqussutigissaatiginngooq. Ila qujanaqaaq aamma amerliartoraat suli, taakkuninnga peqqinnartorsuarmik nerisaratta. Kisianni tassa uggornartua taajussuup kalaaliaqqap noqqaassutigineqarneraninngaanniit taakkununnga nuunneqarneranut torrallaavallaarsimanngilagut. Taannalu tuneriarpat takanunga kalaaliaratoqqamut nuussaagut nutarterneqassooq aamma atuisut pinngitsoornatik eqqiluisaarnermut takanani sulisorisut aamma pikkorissarneqassapput. Ilumoorpoq Brugsenip eqqaani unioqqutitsiinnaavilluta ingerlavugut maannakkut ajoraluartumik, illup taassuma kiappallaarnera ilua neqinik tuniniaaffigissallugu tulluanngimmat neqi ingerlaannaq nutaanngilisarami illinnarunnaarlunilu. Taamaattumik, ja, ingerlarsorniarta tamatta suleqatigiilluta piniartortagut aalisartortagullu eqqaallugit minnerunngitsumillu pisiniartartuusugut uagut, mamartorsuarnik pisisaleqqinniassagatta takanani alutornartuaannarput kalaalimernit takanani tuniniarneqartartut. Sapinngilagut ataatsimoorluta. Qujanaq. Aap, qujanaq. Demokraatininngaanniit Randi V. Evaldsen. Qujanaq. Demokraatininngaanniit isumaqarpugut Kalaallit Nunatsinni inatsisit Kalaallit Nunaanni tulluussarneqartariaqartut. Isumaqarpugut aamma, pingaartitarivarpullu aamma kalaaliminernik nerisaqarnissarput. Taamaammat aamma ilusilersuinissaq uani inatsimmut pingaaruteqarluinnarpoq atuisartut suleqatigalugit. Tuniniaasinnaanngilagut assersuutigalugu saarullimmik aggoriikkamik. Imaassinnaavoq pisiniartut tamaat pisiarerusukkaat. Taamaammat tulluussarneqaqqissaartariaqarpoq pisiniartumut aammalu pisiffissamut. Taamaammat isumaqatigilluinnarpara aperisoq aap aaqqissuussisoqartariaqarpoq pisiniartorlu aamma tusaaneqartariaqarluni uani. Aap, qujanaq. Finn Karlsen, Siumut, nappaavutit. Ja. Jensip oqaasiini ilassitigilaaginnarlugu tassa kalaaliminerniarfik Nuummat ilumoorpoq tuniniaaneq allanngorujorujussuarpoq ajorseriarpoq. Aalisartortatsinnut piniartortatsinnullu ajornartorsiutit annertuumik pilersitsivoq. Taamaammat Inatsisartuni ukiut massakkut arfineq-pingasunngulerpoq eqqartorlugu inuussutissalerimik inatsit piaarnerpaamik nuutsinneqassasoq. Taanna nuutsinneqarsimanngippat, taava pinngitsoornak piaarnerpaamik nuutsinneqarniarluta taava uanga nammineq sanassavarput. Pujuukat, tarajortikkat, panertut allallu tamaasa tuniniarsinnaanngorniassagatsigit. Kalaaliminerniarfiit namminneq iluaqutigaat nutarterneqarnerata kalaaliinnaanngitsut aamma allat tikeraartut takujuminartunngornissaat eqqarsaatigalugu taamatut suliaagaluarpoq, kisianni kukkullugu suliaagami. Taamaammat isima ajunngikkaluarluni kukkusumik suliarineqarsimanera piniartortatsinnut uagutsinnullu kalaallinut aamma iluaqutaanngitsoorpoq. Taamaammat allatut aaqqissuuteqqittariaqarpoq kalaalinngorsaarlugu. Tassa kalaalinngorsaaneq oqaaseq taanna iluarineqanngitaraluarpoq, kisianni kalaalimeq amerlanerusut apeqquteqartut oqaasii soorlu pujuukat, tarajortikkat, panertut allallu tamaasa tuniniarsinnaanngorlugit. Qujanaq. Qujanaq. Atassumminngaanniit Qulatunga Berthelsen naatsumik. Tassa imaattoq aalisartut taavalu piniartut taakkua namminersortuupput, isumaqarpunga aamma Atassumminngaanniit namminersortuaqqat taakkua suleqatigissagutsigu pitsaanerpaamik angusaqassappata aamma kalaaliminerniarfiit namminersortunngortillugit nammineq kalaaliminerniarfimmi ingerlatsisinnaanissaat taanna Atassummi anguniassavarput. Qujanaq. Asii Chemnitz Narup uani apeqqummi naggasiiniarit. Ja. Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Ja, qujanarujussuaq. Oqaatigisariaqarpara Brugsenip eqqaaniittoq kalaaliminerniarfik ammaqqaaginnartorli paasinarsivoq pitsaanerpaasumik aaqqissuussisoqarsimanngitsoq, taamaammat oqaloqatigiinnerpassuit, ataatsimiinnerpassuit, kommunip Nuummi aalisartut piniartut peqatigiiffiallu akornanni ingerlanneqarnikuupput. Taava siorna uanga ataatsimeeqataallunga Nuannaarutigisorujussuusannik NAPP-minngaanniit namminneq siunnersuutigivaat soormi taanna tuneriarlugu aningaasat iserumaartussat atorlugit kalaaliartoqqat aaqqissuukkutsigu. Taamaammat oqaatigisariaqarpara susassaqartut suleqatigeqqissaarlugit aaqqissuussinermut nutaamut pitsaanerusumut imaluunniit kingumoornerpa allorialeratta uanga nuannaartorujussuuvunga. Titartakkanut allaat aalisartut piniartut peqatigeqqissaarlugit iluarsaanneqarnikuupput, piareerput, taamaammat qilanaarnaqaaq Tasassumap atoqqinneqarnissaa, taamaammat nuannaarutigisaqaara Nuup Kommuniata aalajangeramiuk Brugsenip eqqaani sananiarluni, taamanikkut ilanngullugu aalajangersimagaluarpaat kalaaliaqqap tunineqarnissaa. Taanna uagut unitsipparput, qujamasuttaqaanga, imaallaat takanunga nooqqilerpugut moderniunerusumut. Qujanaq. Apeqquteqartussamut tullermut. Atit apeqqullu. Ateqarpunga Søren Olsen. Qajavissuup kinguaavi ikigisassaanngitsut inissiarsuarninngaanniit anisitaasalerput. Tamanna qanoq ilillugu iluarserusuppisiuk aammalu inatsisitigut? Qujanaq. Qujanaq. Atassut siulliusuaannarsinnaanngimmat Partii Naleraq, Marius Didriksen. Soorlu qujanaq apeqqummut. Tassa aamma uanga namminerlunga tupigusuutigilaartarpara ukiuni amerlaqisuni inissiarsuarni najugaqarsimasut innuttaasut innuttaaqatigut assersuutigalugu. Ukiuni 25-ni inissiarsuarni najugaqarsimagaanni qaammatillu tamaasa 3000 imaluunniit 4000 angullugit akiliisarsimagaanni nammineerluni kisinneqarsinnaavoq ukiuni taakkunani qanoq akiliisimanermini. Soormi ukiut oqareerutta, soormi ukiut 25 qaangiukkaangata imaluunniit 30 qaangiukkaangata, immaqa pitsaanerussorluunniit ukiut 25 qaangiukkaangata, taassumunnga inimut piginnittumut imaluunniit attartortumut værsgoinnarlugu tunniuttarlugu imaluunniit pisiaritilaarlugu akikitsunnguamik akilersinnaasaanik, ilami ukiuni taakkunani akilersuinermini naammattorsuarmik akiliuteqareernikuuvoq. Ineqarnerminut, innaallagissamut, imermut, tamaasa akilersoreerlugu ilaa, taamannaana akiliuartillugit utoqqalisarsinnaanngilagut. Aamma periarfissinneqartariaqalerput namminneerlutik utoqqaliffissaminni inissisimasinnaanerminni. Taanna ujartornerusariaqalerparput akornatsinni. Artorsittaqattaarunnaarniarta tassa naammaleqaaq. Marius Didriksen, Partii Naleqqaminngaanniit qujanaq, Siumuminngaanniit Finn Karlsen. Qujanaq. Tassa anisitaasartut ilumoorpoq ukiuni kingullerni pingaartumik amerliartuinnarput ajoraluartumik. Aamma inatsisit malillugit suliffeqanngitsut anisitaasinnaanngikkaluarput eqqortumik malinneqarpat inatsisit. Kisianni aamma allanngortitsisoqarnikuugami suliffeqanngitsunut aningaasanik tunissarnermi. Aningaasanik tunissaqartalernikuugami inigisaanik akiligassaq ilanngullugu. Tassa uani tuniginikkit uunga akileriartissavaa. Taava tassaganngitsoorlu inuit sanngiinnerusut aniinnartarput. Taava aniinnariarlutik akilinngitsoorlugu aningaasat taakkua allamut atorlugit. Taava naggataatigut, naggataatigut allatut ajornartumik Danmarkimi nuuttarput ilaa anisitaasarput. Taava inatsimmik allannguisariaqarpugut. Inuit tamarmik pisinnaatitaaffigimmassuk ineqarnissartik anisitaasaqattaarneq. Akissaqaraluarlutik soorunami suliffillit anisitaasartut taanna imminut akisussaaffigivaat. Uani oqaatigineqartarami akisussaaffinninnga arsaartussannginnatsigit suliffeqanngitsut aningaasanik tamakkiisumik tunissavarput. Taava nammineq akileriartussavaa. Uanga nammineq akiliineq ajorpunga, bankikkut ingerlaannaq akilertarput akiligassakka. Akisussaaffinnik arsaarneqanngilanga. Tassa uanga piumasara. Taamaammat inuit amerlanerpaat inigisaminniissappata inigisaanut akiliisut ilanngareerlugu aningaasanik tunineqartarpata pitsaanerpaaq. Taava anisitaasanngillat. Qujanaq. Demokraatininngaanniit Randi V. Evaldsen. Aap. Isumaqarpunga aperisariaqartugut sooq inissiani anisitaasarneq piusarnersoq. Sunaana peqqutaasoq. Akiliisinnaannginnami imaluunniit sunaana peqqutaasoq. Kisianni isumaqarpunga aamma pingaaruteqartoq uani siusissorujussuaq ileqqaarilernissaq. Assersuutigisinnaavunga imminut meeraallungali angajoqqaama kontoliuppaanga ileqqaarinermut, taannalu immersorneqartarpoq. Tassa aamma angajoqqaap pisussaaffia. Taassuma saniatigut aamma uku ajornartorsiummut piusut, aaqqinniarneqarput. Uani ilanngaassivik atuutilertussaavoq, tassani aamma immaqa akiliinngitsoortartut isaasalerlugu pinngitsaalillugit akiliisinneqartalertussaapput inissianik. Tassa taanna aqqutissaavoq ajoraluartumik inuup nammineq akisussaaffinnik tigunagu akiligassat akilinngitsoortaramigit, ajoraluartumik systemik aaqqiivigineqartariaqarput, kisianni tassa taanna aqqutissatuaavoq, taamaalillutalu inuit ikinnerusut anisitaanissamut kinguneqartitsisalertussaalluni. Qujanaq. Atassumminngaanniit Qulutannguaq Berthelsen, nappaavutit. Aap, tassa ineriartortitseqqinngitsoornikuuvugut inuussutissarsiutini. Taamaattumik inuussutissarsiutini ineriartortitseqqinngitsoornerup kingunerivaa aningaasarsiat qaffasissut pilersinneqanngitsoornikuullutik. Taamaattumik tupinnanngitsumik aamma nioqqutissat qaffakkiartornerani aamma meeqqerivinnut akit, ja, qaffasippallaarnerani tamakku kingunerisaanik aamma inimi attartorsinnaaneq aamma tassani immaqa killeqaleraluttuinnarsimavoq akiliisarneq. Taamaattumik aamma tamakku eqqarsaatigalugit iliuuseqartariaqarpugut Naalakkersuisut suleqatigalugit, boligsikringimik qaffaanissarput uunga anguniassavarput. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Storm Louisen, nappaavutit. Ja, maannakkut Kommuneqarfik Sermersuumi ilaqutariit ilagalugit projektiliortoqartalernikuuvoq. Taakkua suleqatigeqqissaarlugit. Kisianni inissiat pisiarissallugu piukkunnanngillat nutarterneqarsimanngitsut. Ilaammi ima ersaritsigipput igalaat saavat naneruup iliuuseq supussuup nammineq. Taamaattumik nutarsartariaqarpagut maannakkut soorlu assersuutigalugu Nuussuarmi Iserip inissiaatai, sanileralugu INI A/S-ip inissiaatai. Tassani takuneqarsinnaavoq assigiinngissut qanoq annertutigisoq illuatungaani Iserip inissiaatai suliareqqissaakkat, aserfallatsaalineqarnikut saniani INI A/S-ip inissiaatai isalersut. Taamaattumik Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit anguniartuassavarput INI A/S-iminngaanniit inissiat tigunissaat taamaalillugu atoruminartumik kikkut tamarmik akilersinnaasaannik angerlarsimaffeqalernissaq sulissutigissallugu ullumikkummi akilersorparput kiassaat tamakkersoqqasoq inigisarput oqorsarnerlutaangaarmat uanga nammineerlunga taakani ineqarama nalunngilara suna oqaluuseralugu. Qujanaq. Aap, qujanaq. Partiit tamarmik akereeriarmata apeqqummut tullermut ingerlaqqissaagut. Pinnga qangali nappaasoq takunnguatsiarakku. Atit apeqqullu. Ja, goddag. Kim Høegh Dam ateqarpunga. Apeqqutiga pierilaarlugu. Aap. Apeqqutikka marluupput. Kisianni imminut ataqatigiilaarput. Siullermik taakku procentit nunaqavissut, nunaqavissuunngitsullu atorfillit. Uanga paaserusunnerivara tassa inuit misigisarami, kommunimi saaffiginnikkaangami, qallunaatut akineqartarnerlu. Arlaleriarlugu tusaasarparput taanna. Taamaammat qanorluunniit procentit ikkaluaruni tassa piviusut tassa taamatut inuit misigisarpaa. Taava inuit qanoq ilissi qineqqusaartusi taanna iliuuseqarfiginiarpisi, tassa immaqa qullersat kalaalinngorsaarlugit, kalaallit oqalussinnaanngorsallugit. Taava taassuma saniatigut paaserusuppara. Utoqqalisussaagatta tamatta. Utoqqaallu maluginiarakku qineqqusaarnermi ilaatigut maalaarutigigaa angerlarsimaffimmi qanoq kiffartuunneqarnertik amigaralugu. Taava ilaatigut Inuit Ataqatigiinninngaanniit qineqqusaartoq qineqqusaarutigiva Aasianninngaanniit, Kangianinngaanniit tikisitsillusi uagut utoqqaligitta kiffartuunneqartalissasugut. Uanga qinnuvigissavassi uagutsitulli oqaatilinnik kiffartuunneqarusuppugut. Taamaammat tupigusuppunga Inuit Ataqatigiinninngaanniit taamatut qineqqusaartoqarmat. Aamma unnummut tamanna, ullumi tamanna fjernsynikkut TV-kkut uppernarsinneqaqqippoq. Qujanaq. Apeqqummut qujanaq. Apeqqutigineqartoq siulleq periarutsigu, qassit procenti apeqqutaatiginngikkaluarlugu kalaallisut saaffiginnikkaaneq qallunaatut akineqartarneq, Inuit Ataqatigiinninngaanniit siulliusseriarutta Asii Chemnitz Narup. Ja. Qujanaq. Soorunami tamatta misigissuseqarpugut, aamma misigissutsikkut eqqorneqarsinnaasarpugut qaqugukkulluunniit. Uanga pingaarnerutissimavara oqaaseqaqqaarninni pissusiviusut kisitsisinngorlugit saqqummiunnissaat. Taava tassanngaanniit ingerlariaqqissuunga aap, Inatsisartuni oqaatsit pillugit inatsit piareermat, siornaakkunni 2011-12-ikkunni ingerlaannaq uagut kommunalbestyrelsimi Oqaatsit pillugit politikkiliorpugut, tassani erseqqissorujussuarmik allapparput, inuup inunnguutsiminik oqaatsinik atorlugit sukkulluunniit kiffartuunneqarsinnaasariaqartoq. Aamma qallunaat oqaluppat qallunaat oqaluttumik, aamma soorunami kalaaleqatigut kalaallisut oqaluttumik oqaloqateqarsinnaanera tassuunakkut naqissuserparput. Taava qullersat eqqarsaatigalugit qullerpaartaat massakkut qiviarutsigit tallimaapput, taakkunannga pingasut kalaaleqatigivagut. Taamaattumik ilaannikkut paatsuungalaartarama qanoq assiliaq allaanerusoq assorujussuaq titartarneqarlunilu qalipaatilersorneqarusuttarmat. Kalaalerparpassuit sulipput, ileqimisaartoraluarussiluunniit aamma oqaatigissavara. Ilisimatusarfimmi ilinniartut taamannat sulisorisarpagut studentermedhjælperitut, taava pilerinarsartarput kommunimi sulilernissaq, aamma qaffasissumik anguniagaqarluni allaffissornikkut sulilersussat, qassiit massakkut sulisorilereerpagut Ilisimatusarfik aqqutigalugu, taamaammat ilinniartitseqataavugut pingaartikkatsigu aamma qullersat kalaaliunissaat, taanna suleriaaseq anguniagaq attatiinnassavarput. Aap, qujanaq. Siumuminngaanniit Jens Christian Berthelsen, ja, oqaatsit pillugit. Aap, tassa uagut Siumuminngaanniit Kommuneqarfik Sermersooq attorfinitsisarnermut politikki eqqunneqassaaq. Tassami pingaaruteqarpoq kalaallisut oqalunnissaq aamma. Soorunami oqaatsit marluk atorneqassapput. Kisianni kommunip iluani oqaatsit tassami allattariarsornermi immaqa allaaqaraanni kommunimut ataasialernata taanna aqqusaarneqartarpoq. Soorlu allakkaanni kommunimut kalaallisut uterfigitissuugut qallunaatut allaffigineqarluta. Tassa imaappoq pingaaruteqarpoq kalaallit oqaasii atorlugit. Aamma saaffiginnittoqarpat soorlu Tasiilaminngaanniit Paamiuninngaanniilluni ataasiarnata aamma tusartarparput kommunimi saaffiginnittoqaraangat piffissaq annertoorujussuaq atorneqartarpoq. Saaffiginnikkaanni qullersanut, qullersaq nalinginnarmik qallunaajunerusaramik taava nutseqqaarlugit aatsaat qummut ingerlaqqittarpoq, taava uteqqillutillu. Taamaakkami piffissarujussuaq atorneqarlutik aningaasaataajaannaasarput aamma taamaattoq. Qujanaq. Qujanaq. Atassumminngaanniit kina akiniarnerpa? Paninnguaq M. Kruse. Qujanaq, apeqqutit soqutiginarluinnartut, qallunaatut saaffiginninnermi qallunaatut taanna salliutinneqartarnera. 2009-mi taasivugut, aap naamimillu, qassit procenti inernerivaa. Namminersulivinnissamut oqaatsit pingaartinneqarnissaat taanna toqqammavissinneqarpoq kalaallisut oqaatsivut. Taamaammat taanna nuannaarutigissuara ukioq manna imaluunniit ukioq kingullermi eqqaasaa Asiip piviusunngortinneqarsimammat oqaatsit pingaartinneqassasut. Taamaammat sullissinermi kalaallisut oqaatsit aamma taakkua pingaartittuaannartariaqarparput, kinaassuserput qineqqusaarnermi ikani eqqartorneqarpoq, kinaassuserput salliutinneqassooq aamma kulturikkut. Taamaammat oqaatsivut salliutittariaqarpagut. Assersuutigiinnarsinnaavarput meeqqat iseraangamik qallunaajaqqat namminneq automatiskimik ilinniartarput. Aamma inersimasut taamaassinnaasariaqarput. Kia naammassisinnaavaa tamanna politikkikkut peqatigiilluta inuit artukkinngikkaluarlugu piumasaqarsinnaavugut ajornanngitsunnguamik. Ja, Atassumminngaanniit qujanaq. Allappallaaqaaq. Demokraatininngaanniit Nivi Olsen. Ja. Tanngassimaarutigisaqaara uanga ilinniakkami qaffasissumik tigusinikuugama, aajuna kisianni politikkerput, uagut Siumukkunninngaanniit allaanerulluinnartumik politikkeqarnerput ima ersertarpoq. Uagut pitsaassuseq appartinnagu kalaallit sulisorerusuppagut. Tassa imaappoq, oqarusunngilagut kalaallisut oqalukkavit aajuna issiavik ittuusinnaavutit uani. Uagut oqarusuppugut unammillerit, kalaallit unammillerli sapinngilaq. Oqaatsit pillugit immikkoortitsinata kisianni pikkorissuseq pitsaassuserlu salliullugu. Taamaattumik kalaallit ilinniarsimasut soorunalimi nunamini atorneqassooq. Soorunalimi. Imanna saatinniarneqassanngilaq Demokraatit tassunga aqqummut aqqutissiuussisoq qallunaanut, taamaattoqanngilaq. Kisianni aana pingaartitarput kalaalinngorsaaneq oqaasii piinnarlugit kukkunerujussuussaaq, imminnut naallissuugut. Aajuna ilinniartitsisaq ilikkartitsigit kalaallit pitsaanerpaamik ilinniagaqartitsigit tigusititsigit. Tassa aqqut naannerpaarpaat pitsaanerpaarlu Demokraatininngaanniit politikkerput. Qujanaq. Qujanaq. Siumut Finn Karlsen akissuteqalaartariaqarpoq. Ja, qujanaq. Tassa allaannginnami kalaaleq pikkorluttoq. Tassa kalaaliugami sapinngilaq. Ukiorpassuit taamatut oqaluppugut Pikkorissut aap, ilinniartitsigut aamma ilinniarneq ingerlajuassaaq. Ullumikkut kalaalerparpassuaqarpoq pikkorissorsuarnik. Sooruna atorumanngikkigut? Atortariaqarpagut. Oqanngilagut kalaaliugaanni pinngitsoornani tassaniissaaq. Pikkorissorpassuarnik peqarpugut. Nunatsinniippugut. Taamaammat kalaallit aamma atorluarnerusariaqarpagut. Pikkorissorparujussuarnik peqarpugut ilinniartitsineq. Kisianni tamakkorpassuit tusartarparput ilaa naammassigamik, aatsaat naammassigut atorfissaqanngilatit misilittagaqannginnavit. Sumi misilittagaqassagamik atunngikkutsigit. Atortariaqarpagut. Taava apeqqut aappaa. Apeqqutit aappaa tikiliipparput. Aap. Marius Didriksen, bak 10 Naleraq. Qujanaq Kimmi apeqquternut. Uanga isumaqatigilluinnarpara Kimmi taamatut oqariartuuteqarnerani. Siumukkormiut Inuit Ataqatigiit Demokraatillu Naalakkersuisuni issiatitaqarnikuuvusi. Siuttoreernikuuvusi ukiuni taamannani. Kalaallisut oqaatsigut arlaatigut sulissutiginiarlugit ilungersuuteqarnikuuvusi. Kisianni ulloq manna tikipparput 1979-iminngaanniit namminersornerulerattali tikipparput suliluunniit pisortaqarfinni kommuni aqutsiviini kalaallisut oqalulluta ingerlatsinata. Tamanna ajuusaarnartorujorujussuuvoq uangaalluni. Aatsaat 1994-imi oqaatigineqartalermat kalaaleq illersorneqarluni. Aatsaat uanga tassanngaanniit soqutiginnilersimavunga kalaallit oqaasii qanoq illersortigineqarneri. Soqutigineqarneri. 1979-iminngaanniit 2017-imut nutserinerinnarmi millionerpaalunnguit atorsimassavagut. Sumummita taakkua atorsinnaasimagaluarpagut. Immaqa inunnik isumaginninnermi, utoqqarnik sullissinermi, sanaartornermi. Taavalu aamma Kommuneqarfik Sermersooq kalaallisut oqalulertariaqarpoq. Siuttunngortariaqarpoq. Qallunaatut oqalunneq unitsittariaqarpoq. 2009-mi Inuit Ataqatigiit siuttunngorlutik akuersaarpaat kalaallisut oqaatsit pisortatigoortumik oqaasinngussaasut. Ulloq manna tikillugu taanna asuli allannertut takusarpara. Maqaasimara taamaattumik iliuuseqarnissarsi partiit anginerusut kalaaleqatissat utaqqivaasi iliuuseqalaarniaritsi naammaleqaaq. Marius Didriksen, qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit akissatsilaartariaqassuunga, Storm Olsen. Ja, kalaallisut oqaluppugut. Aamma kalaaliuvugut. Aamma makkua kalaallisut naqinneqarlutik saqqummiussat. Aamma uagunuk nammineq oqaasigut atorlugit qallunaatuunngortinneqarnikuupput. Taamaattumik oqartoqarsinnaanngilaq qallunaatut oqaluttugut. Aamma pisortatigut kalaallisut oqaatsigut salliupput, taakkualu tassa malittarpagut. Kalaallisut allassimasut qallunaatualu assigiinngippat taava kalaallisuua malinneqartussaavoq. Tassa pisinnaatitaaffipput. Taava una pisuutitsinniarsarinni taanna pissusissamisuunngilaq. Aamma eqeertariaqarputit. Aamma oqaatsit eqqarsaatigisariaqarpatit qinikkat amerlanerpaat kalaallisut oqaaseqarput. Aamma nunami maani kinaluunniit inunngorsimasoq uagut aalajangersinnaanngilarput sutut oqalussasoq. Angajoqqaat. Qallunaajuppat, tyskiuppat, spaniamiuppat, nammineq aalajangertarput. Aamma ataqqissavagut taakkua. Taamaattumik maani nunami aalajangersaasinnaanngilagut qanoq oqassalluta, kisianni oqaatsigut salliusussaapput. Qujanaq. Qujanaq. Partii Naleraq naatsuaqqamik akissuteqalaassaatit, Marius Didriksen. Uanga maani nunatsinni kalaallisut oqalukkusuppunga, qineqqusaarlunga, qallunaatut oqalukkusunngilanga nunatsinniikkama. Kisianni Danmarkimi piallakkaluaruma, ilaana qallunaatut oqalukuttoorsinnaavunga ataqqigakkit, qallunaatut oqaaseqarmata. Nuna inatsiseqartoq, nammineerluni inatsiseqartoq oqaatsitigut. Qanoq ililluta assortorsinnaavarput oqarlutalu ila Aa, qanorsuaq ilissi qanoq oqalukkusukkusi takanna. Taamaattoqanngilaq. Peqqutip tullia angumeriniassagutsigu massakkut apeqqummi tullermut saattariaqarpugut. Kimmip ilaatigut aamma apeqqutiga tamatta utoqqalissaavugut. Tassanilu Inuit Ataqatigiit ilaatigut oqarsimannguatsiaramik Aasiaminngaanniit tikisitsissasugut utoqqarnik paarsussanik. Nunaqavissut tamaani tassani sulitinneqarusupput, Asii Chemnitz Narup Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Tassa oqaatigilaassavara nutaarsiassaammat uannut Kangianinngaanniit tikisitsilluta angerlarsimaffimmi ikiorteqarnissaq. Una aap utoqqalissuugut taamaammat tamatta ilungersuunnikorujussuuarput maannamut aamma taanna ingerlateqqissavarput sapinngisamik sivisunerpaamik utoqqartagut angerlarsimaffimminniiginnarnissaat. Uanga nammineq anaanaga takoreerpara utoqqaat illuanut allatut ajornartumik nuuttariaqalernermi qanoq angerlarsimaffinnik ungagitigalugu ilungersortigisoq kikkut tamarmik taamaammata taava sivisoorujussuarmik angerlarsimaffimminniissinnaassagunik aamma ikiorteqarneq taanna pingaartorujussuuvoq. Iliuuseqarfigivarput uagut pissaaleqingaaratta taava ilinniartitseqqinneq uagut ingerlapparput sapaatip akunneri sisamat immersorlugit ilinniartut taakkua allagartartaarmata sulisooreersut taava ilinniarteqqippagut. Taamaammat taanna ilungersuupparput, ilungersuuteqqissavarput aamma. Aap, Asii, qujanaq. Siumuminngaanniit Finn Karlsen, naatsumik. Aap, naatsumik tassa. Siullermik aamma taanna oqaatinik tunngammat. Mariusip Naleqqaminngaanniit oqaasii uanga paatsuunngilluinnarparput. Pisiortaqarfinni kalaallisut oqalunnissaq eqqarsaatigalugu. Kalaallisut oqalukkuni aamma qallunaatut oqalussinnaasarput nalinginnaasumik. Tassa taanna piumasassarput. Illuatungaani qallunaagaangama kalaallisut oqalunneq ajorpoq. Taamaattumik paasisaqqisaarpara. Illit paatsuunngilakka uanga pinngilatsigut. Qullersaqarfiinut pigitit. Utoqqarnut taanna, utoqqaligutta, imaluunniit utoqqaat massakkut sulisunut amigaateqarnerat toqqammavigalugu Kangiamiunut tikisitsinissamik qineqqusaartoqarsimanera, uanga tupaallaatigaara. Nunatsinni sulisussaqarpugut, aamma taakku tikikkaluaraanni kalaallisut ilinniartinneqarnavianngillat aasiit paasisinnaanngisaminnik sullinneqartariaqanngillat. Taamaattumik nunatsinninngaanneersunik kalaallit oqaluttunik sullinneqartariaqarput. Soorunami aamma qallunaaqarsinnaavoq Kalaallit Nunaanni najugannik. Tamakku aamma uagut nunaqqatigaagut. Taamaammat oqaatsinik tunngatillugu oqarpugut kikkulluunniit saaffiginnissuup sumiluunniit pisortat ingerlataani akinnattoorfeqanngitsumik oqaloqatigineqarsinnaanera tassa taanna piumasarpoq. Aap. Taamaammat utoqqaat sullinneqarnerat aamma kalaallit oqaluttunik sullinneqarnissaa piumasarivarput. Aap, qujanaq. Atassumminngaanniit Qulutannguaq Berthelsen, naatsumik. Aap. Kommuneqarfik Sermersooq sulisinnaasunik ulikkaarpoq. Kisianni sulisinnaasut sulerusunngitsut tamakkua piumasaqaateqarfigisariaqarpugut annertuumik. Tassa imaanngitsoq akileraartartut taamaallaat akiligaanni asuli tunilaaginnarlugit sulisinnaajunnaarngorsassanngilaagut, kisianni akerlianik sulisinnaanngorsartariaqarpugut, ikiorsiissutit tunniuttakkagut piumasaqaateqartumik tunniuttalertariaqarpagut. Qujanaq. Minngaanniit Christina Sigurdsen. Kimmi qujanaq apeqqummut pingaarutilimmut. Utoqqarpassuit maani nunatsinni illoqarfitsinni Ittoqqortoormiinni Tasiilami Nuummi nunaqarfinnilu innuttaasorivagut. Aamma utoqqaat sullinneqarnerat massakkut amerlasuutigut amigarpoq. Partii Naleqqaminngaanniit uagut pingaartipparput kingumut aaqqissuisinnaannginnatta. Siumut aaqqissuinissamut peqataarusuppugut. Sulisut amerlanerusut tassunga ikkussinnaanngorlugit. Aammalu utoqqarnut sullissineq ajunngitsunik nassataqarnissaanik, sulisup ajunngitsorsiassaa aamma eqqarsaatigalugu tamakkua eqqartorneqarnissaat pingaartipparput. Aap, qujanaq. Nalunaaqutaq taamaalereersimannguatsiarmat tusaasaqannginnama ingerlatiinnaleraluarpassi. Kisianni tassa Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasunik ataatsimiisitsineq kalaallisut ingerlanneqartoq tamaanga killeqarpoq. Qujanaq aggersinnaagassi aamma qineqqusaartut, qujanaq aggersinnaagassi.